Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kulo ge biasa kaya ora ono apa-apa. Wong kulo sing alime biasa. Kulo dituduh bid'ah tenang mawon. Arti tenang mergo tak anggap wis biasa mawon. Wong Nabi mawon nanti dituduh napa bid'ah, ora usah semangat. Hujah ahli sunnah. Ora usah hujah, wis biasa mawon. Tapi saya pastikan bahwa ngoten niku biasa. Mulane kula suwun nak sampean dadi kiai, dadi ulama aja geman moni wong Islam sing lagi susah. Iwau misale traweh biasa, nak takoki tiyang traweh sunat ya sunat, Ramadan pisan ya traweh. Lha tapi tiyang niku mboten traweh padahal ngeten-ngeten. Ya apik nak dene menawa apik ra traweh mbaya mergawe sing ngoten. Sebut itu jenengan ngendikan kok ora jelas. Ya ora jelas kowe malah dadi pangeran gerwang ape mbok hukumi somongi ngono. Nah, cara bapak riyen ngoten, anggere ana wong brengkel bapak ngoten. Mbah aku dhewe ra pangeran dadi ora mendesak ngukumi. Lah aku pangeran tak hukumi, ora pangeran ada ngukumi barno ora wis dari bapak. Nah, kita ini kan ndak Tuhan, ngapain tuh mendesak ngukumi orang lain? Kita tidak ahkamul hakimin jika kita. Kan kita ini anak analis, tukang analisa iku mergo hasud, mergo drengki. Mergo kowe lagi dadi imam, dadi nak sing traweh sithik keberatan. Jajal kowe di rival kiai sing kiai ku sing makmum sithik terus kowe seneng. Wong langgar iku sing makmum sithik, pancen ra disenengi wong kiai ku. Nak sing makmum aku akeh, pancen mbok ancam ra akeh. Wae mbok ancam. Mulane kula niku biasa traweh nak teng langgar kula padahal langgar kula niku paling kathah sing traweh. Tapi iki sene tak gandani mak. Nak wonten udzur ya mun traweh mak mun dipaksa. Mosok Gus Ramadan pisan gak nak wonten udzur ki prei ya mending. Ya perkara niku khase ulama iku aja sampai majibno barang sing mboten napa wajib. Itu berat. Nggih napa? Berat. Nah, mulane iki sirine kena apa Rasulullah gak tahu azan. Jadi azan be imam ku apik. Azan. Nah, nek nuruti sunah Rasul lah. Nak ngono ora usah azan, mergo Nabi ku ora tahu. Azan. Edan kabeh sak donya. Lah nek kepen persis Nabi ke jogeman azan, mergo Nabi gak tahu. Azan. Dadi nak terus kowe aja dadi makmum mergo Nabi ku dadi imam. Terus piye donyane iku dadine iku. Mergo alasane sunah Nabi. Nek kula suwun biasa mawon nggih, sementing aja maksiat. Mun nganti kula sing dilarang Islam niku maksiat. Mane kula gadah guru nek ana santri tirakat poso mboten seneng. Sing penting aja maksiat. Kowe tirakat terberat ku sing penting aja napa maksiat. Barang-barang sunat itu dilakoni ya kena ora ya napa. Mulane jare Imam Nawawi hadis paling jelas ning liyane kewajiban hadisul Arabi. Iku wong Arabi wan wong goblok, baru kayak goblok nak takok vulgar. Ya Rasulullah, saya ini mau tanya kamu. Kamu jangan tersinggung. Jadi dia datang dari Bedui ditakok, "Ayyukum Muhammad?" Sapa di antara kalian Muhammad? Terus dari sahabat-sahabat sing paling ganteng. Dia takok, "Ya Muhammad si jangkar den. Saya ketemu sama utusan kamu. Terus utusan kamu bilang katanya kamu itu Rasulullah. Benar ya kamu Rasulullah?" "Iya, saya Rasulullah." Enggak kurang ajar tuh ya betul. Terus kata utusan kamu, katanya dalam aturan agama kamu itu saya harus sholat 5 kali ya satu hari. Iya. Pas 5 kali ya. Dia sumpah, "Wallah la azidu ala dzalik wala angkus." Demi Tuhan saya tidak akan nambahi dan tidak akan ngurangi. Tiap Nabi nyebut. Dan puasa Ramadan, iya. Enggak ada yang lain, enggak. Yang wajib hanya Ramadan. Demi Tuhan saya tidak akan ngurangi dan tidak akan nambahi. Kau wae pokoke dinyang pas. Pokoke kabeh dinyang pas. Jadi itu mulai tentangnya. Tapi dawai Nabi apa? Aflaha. Jadi orang itu bejo. Wong itu dakhalal jannah. Padahal janji la azidu ala dzalik wala angkus. Tiap diwarai Nabi demi Tuhan saya tidak akan nambah, tidak akan ngurang. Nanti sampean aja niru kula maghrib ya pas, isya ya pas. Kula sering damuk bojo kula, "Gus, ulama mbok qobliyah abadiyah." Aku iku dhek eling hadis Arabi. Tapi sama aja niru kula ya. Tenan kula amun tiru mboten sae. Tapi kula ya ora perlu niru jenengan. Dadi itu kan itu bahaya kalau saling niru itu.
bahaya. Kalau saling niru artinya akan KW kan. Kalau KW1, KW2 kan masalah. Jadi enggak usah saling nopo niru. Terus tenggene Torekoh Mulamatiyah itu dulu ada Torekoh era Imam Sa'roni sebelumnya. Makanya di Manaqib ada ya Mulamatiyah. Itu ada Torekoh orang-orang soleh yang enggak pernah sholat qobliyah. Gara-gara dia itu hidup di satu komunitas sama masyarakatnya itu bekerja. Dia hanya sholat fardu saja. Tapi udah jadi wali. Gara-gara mensyariatkan tolabul halal itu fardun ala kulli muslimin. Sementing wong do kerja golek rezeki sing nopo halal. Sakniki walian, wong korupsi bangun masjid, bisnisnya gelap apa ya senengane umroh. Jadi tolabul halal rapati diperhatekno, tapi sunnate artis rezekine komblodor yang kok hasilnya tinggal umroh. Macam-macam. Sunat-sunatnya digebut. Ya guys mbok sowalam muga di sepuro pengira. Mergo cari ruhen nak ayu pantese kok ora disiksa Gus perkara. Kula cek eling kula di kanca santri ini santri jan santri kula. Oleh kadang iki wong ya bener. Dene delok film-film Amerika lho, film-film kados. Dene senengane delok film barat, kados Titanic, Sandra Bullock, senengane delok film. Pas iku perang Irak. Dene ngakoni mek ngaji kula, santri kula. Gus kula badhe jujur mbek jenengan, tapi ampun seneni. Tiyang Madura. Dadi nate melok ngaji kula teng mriki, ngaji mahal riyen. Apa, Jeng? Kula nak delok Jos Bus, Gus. Iku kowe tok kafir harbine, Gus. Tapi nak delok wong kafir ayu bintang-bintang film kok koyo ora harbi, Gus. Lek ora ngajar. Ternyata, Gus, ngukumi harbi yo butuh elek barang, Gus. Ya kita ini kan punya nafsu. Punya napa? Nafsu. Ya mulane nak kowe ana pembantu, kok mecahno piring. Iku mbok amuk mesti ra krana pecah piringe. Mergo wis mecahno piring mbek elek. Paham. Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno piring lah. Lah saiki lho Mustofa wis iso bayar lho guyu kok. Artinya ngene, ketika kowe dedale, kenapa mus pembantu mbok amuk? Lah yang nyekel piring hati-hati Gus ana tamu mecahno piring. Mesti mbek elek. Mergo umpama sing mecahno wong ayu, sing kowe berharap cintanya, kowe iso ngamuk. Berarti salah mecahno piring ta eleke? Eleke cuma ke bebas sok suci, salah ya krana mecahno apa? Piring. Ya gak usah munafik akoni. Niku nak jenenge manusa. Tekan nyebut alasan wae kadang bodoh. Saiki ana wong katokan cekak numpak GL, cahe wayu numpak cekak, numpak GL. Terus kowe anake sapa? Wong kok luput suwuk. Mergo ora dulur. Ora keluarga. Jajal iki misale anak. Gusti jaran sepurane sing jembar. Padha salah, tapi hukume itu. Kowe nak ora bocah nom ning perapatan gak wong liwat kan muangkel. Bocah ning perapatan gak wong liwat. Suatu saat kiai itu dikabari, niku wonten putune jenengan. Muga-muga di sepuro pangeran. Piye wong padha ning perapatane bareng krungu putune. Lah itu sing dialami Nabi Ibrahim alaihis salam. Jadi Nabi Ibrahim kula crita niki cerita ben nggih pelajaran nggih jenengan bahwa kita meskipun nahi mungkar itu mesti ana nafsune. Nggih nahi mungkar wae ana napa? Nafsune. Nabi Ibrahim ini cara kitab hikam nggih. Ning gone bab tiang sing muka safah kok gak di rahmat al-ilahiyah itu dianggap maring rusak Islam. Nabi Ibrahim diangkat pangeran ning alam malakut. Bareng diangkat pangeran ning alam malakut dipertontonkan sama orang-orang yang tukang maksiat. Terus Allah tanya Ibrahim, menurut kamu mereka yang tukang maksiat diapakan? Bunuh saja ya Allah, karena mereka makan dari rezeki engkau tapi maksiati engkau. Mbak pangeran dituruti dipateni. Sampai 3 kali kejadian ya maksiat itu mulai zina macam-macam lah, pokoknya yang enggak bener-bener. Sampai pangeran dituruti. Suatu saat walhasil Nabi Ibrahim itu kok nyembelih anaknya Ismail. Anakmu sembelih Ismail. Protes habis. Huwa samratu fuadi itu buah hati saya Gusti. Kok kon jenengan kon nyembelih ku piye? Kowe keberatan Nggih keberatan Gusti niki anak kula. Jawabe pangeran, kowe gak eling zaman tak angkat ning alam malakut. Nek ana wong maksiat ngene-ngene mbok kon mateni tak turuti. Bareng aku ngongkon kowe kok mbok pikir. Kowe pas ngongkon aku ora tak pikir, ora usah ngongkon kowe kok mbok pikir. Terus Ibrahim jawab, "Lah niku anak kula Gusti.
Wong-wong iku ya kawulaku. Sama aku gak gelo ke usul mutan mateni. Lah saiki ketok. Bener cerita hikam iku ketok. Nah, soal alasan dita'abbud ya kita orang Islam pasti ibadah demi Allah. Tapi regani loh. Maslahat sing diatur Allah kanggo kemaslahatan niku regani. Ojo terus gak ros pikirane wae urusan ora penting-penting pikir ora entuk dhuwit dadi pengamat. Padha-padha ngamati hukume Allah. Lho kula biasa lho nganti ape turu Mas kepengin turu sinau. Niku akhire ra turu sinau. Tangi turu kok ana ilmu sing janggal ora iso turu. Mergo ya seneng. Mesti paling gak nang ketemu Allah hak kene donya apa? Bakas hukume jenengan. Kan penak. Nah, misalnya gitu, orang dunia apa? Bakas makhluk. Bebas sing dunia wae sapa? Bocah ora jelas kabeh. Nah, tujuane Islam iku liyukhrijal ladina amanu wa amilus solihat minadz zulumati ilan nur ya sudah. Berarti minal muskilat wa minal masyakil ilal makhraj am tasalum khurjan fa kharaju rabbika khair. Kalau kamu nyari jalan keluar versi Allah itu tentu yang lebih. Pokoknya ngaji jalalain ejek ning kene, insyaallah luwih gampang. Terus sekali kok ning omah mau piye? Askinuhuna nempatno sira kabeh guna ing nisail mutallaqat min haitsu sakantum sang sirane manggon sira kabeh ba'da masakin niku misale sebagian panggonan sira kabeh wis dipegat ya normale ora sak omah miwustikum saking kemampuan sira kabeh. Lah iki ning Jawa ya ora kena karena dari awal kok askinuhuna malah kowe sing manggon omahe bojomu. Saatikum tegese kejembaran sira kabeh atfu bayan au badalun mimma qabla bi adadil jari lan balene huruf sing ngejera wa takdiri mudhaf lan amkinata saatikum panggonan sing sak mampumu. Lama ora kok perkara dunaha kang sak ngisore saat iki. Kowe nek nganggokno bojomu ya omah sing layak, umpama mbok nggon iku ya pantes. Aja pepes mbok pegat buta kok gubuk riyot pinggir jembatan. Ya ngono iku ora ngregani wong. Iki jenenge lama nah. Wala tudaruhuna lan aja madharati sira kabeh guna ini sak itu iku sebab ngrupna sira kabeh alihna ing atase nisa. Ail masakinah tegese kira oleh ngrupekno ning tempate. Fayah tajna moko butuh sapa nisa ilal khurus maring metu awin nafaqati butuh nafaqah. Five tadi namun kau nebus sopo nisa minggu mesin sira kabeh. Iki yo adat Arab. Nang Jawa ora kebayang. Ning Arab ono adat ngene iki Mansur. Wong wedok sugih. Ku nak yo pegat ra mbok pegat-pegat ya mbok baro. Nganti dekne inisiatif khuluk. Lah nek khuluk dekne sing bayar. Engger ora kebayang padha kirene kok. Sing arep-arep khuluke piye? Paham ya? Iki adat Arab. Sing wedok iku sugih. Lah mau megat rugi. Tapi mbok kecewakno terus bendone inisiatif khuluk. Lah nek khuluk ra kowe entuk dhuwit. Lah iku jenenge fayaf tadina ingkum. Nah ning Jawa ora ono lho. Kene padha kere. Ya kere ketemu kere kuluk piye. Payah tadi namo kang nglakoni fidak. Mesti fidak teng mriki napa? Kuluk. Atus fi maf tadbi atus ngene kenapa? Fi maf tadbi. Akhirnya Mas kita gede 1 juta tapi aku pegat. Oke terus lagi. Sarokokane oke pemain 1 juta. Lah Jawa ora ono lagi ngene iki ora ono. Padha kerene Mas piye oleh gertak piye? Nggih. Padha ra duwene. Berapa ini kan bodoh kiri ini kan reso gertak-gertakan. Ya jadi iku apa jenenge ditadiyek, paham Mas? Apa ditadiyek cawe wedok dirupekno sampai akhire fayaf tadina mingkum. Akhire dekne di inisiatif nglakoni apa? Bayar fidak khuluk nggih. Wa in kunna lamun ana sapa nisa ulati hamdin wong wedok-wedok sing meteng fa anfiku mongko nglakoni infak sira kabeh leh ing atas nisa hatta yadona. Sehingga nglahirno sapa nisa hamlahunna nek nglahirno raimu. Ya sing metengi kowe masih wis pegatan iku kudu mbok biayai. Mergo ning wetenge ana raimu. Ya. Ora. Ya ana raimu tingkat ana ndasmu barang iku. Mongko lamun bocah wedhus udon. Maksudnya wis mbok pegat lah, tapi kan ana raimu ning gore kandungane iku. Paham ya? Lah iya, mulane kudu dibiayai. Lah kenapa boy mergo ana raimu ning kono. Pain ardo namung kalamun nyusoni sapa nisa laku manfaat kedhi sira kabeh auladakum tegese nyusoni ing ana sira kabeh minudas sakit desa. Maksudnya lever kuatire ngemiku. Maksudnya oleh sudon kok nganti ngono. Ardo ora laku kok kene. Nyusoni anakmu. Tapi redaksi ini Ardo ora laku. Wedi utekmu ngeres. Oh, masuk kene ora yo ora ora le bapak. Kuatir maksudnya
Kuwatir kowe iku utekmu salah tompo. Maksudnya nyusoni anakmu demi kowe piye ku anakmu. Tapi sing disoni bayi lho, bayi. Wah, aku yakin sebenarnya akhirat wong suci nek ketemu tetep tak protes. Mau jenengan iku aja suudzon nganti ngono lho. Teng Jawa kula tunggoni ora ngarep segoblok niku. Bisa bapake. Paling wong suci iku ora kowe ya, iku. Lah santrimu iku. Ya, sudah. Aku sering lho sinau mbek wong alim kula nu menangi Mbah Mun ngutus sinau. Ya menangi mbek Pak Kures wong alim-alim. Nek ana tafsir ngene iki ono-ono wae. Nek ono-ono wae ya do tersinggung disudoni nganti ngono. Kan pancen fa'in ardona laku. Kuwatir laku. Ya dadi ardona laku ora kok nyusoni bapake iku ora. Nyusoni anak sing anak iku raimu iku lho gam. Ya tak baleni sakjane kan wis pegatan, iki piye kan ngandung anakmu. Lah iku dibiayai sing disusoni yo anakmu. Ardona laku. Lah iku tafsirane auladakum minhunna. Ora lakum ke langsung nyusul. Ya Allah, Mbah Sudon anjing. Yakin sebenarnya akhirat tetap protes, Pak. Mbah Sudon jadi kira-kira wae. Kira tau lucune jalanan gak tau roh. Entar pati sinau pancen ora roh. Nak kula ya roh. Ono ae maksudnya. Ki tau roh lucune jalanan ora tau kan? Kan ora tau sinau koyo aku. Lah iya. Repot. Orang bapak aja nyusu. Dia jadi pekan nyusu. Iya, panjang tua enggak. Keras. Pekan itu nyusu. Nyusani anakmu nih. Balik deh. Nyusani anakmu. Ini berkasih. Kepala Pak Yusuf. Tapi Pak Suti nemen sampai diterang lebih auladakum minhunna. Kuwatir. Ora kuwe sing nyusu iku ora. Anakku. Oh, nek Imam Suti. Kulo nu nate Mas, ngipi ketemu Imam Suti jan tak keken. Aku cek eling wae. Mulane sampeyan nek ketemu tak takokno sing ngene iki sing disudoni iku sapa? Mesti jawab ora kowe ha iku lho sing ngarep-ngarep. Sing ngarep-ngarepmu lho. Fa in ardona mongko lamun nyusoni sapa ni sak lakum kedue anak-anak sira kabeh. Dong ya. Utawa nyusoni anak sira kabeh sing ya demi kowe piye-piye iku anakmu. Awaladakum teksa anak sira kabeh minuna sing nisa faatuna mongko ngeki sira kabeh nek nisa ujuruna ing opahe alat itu ngantos sing masih wis mbok pegat piye disoni iku anakmu ya kudu dibiya ya iku ora malah bantu ya anak dia juga wah medhit dalil wa tamirulan gawe rembukan sira kabeh ben aku antarané sira kabeh ben guna bi ma'rufin kan apik masih wis pegatan nak urusan ya sing apik bijamilan kan apik fi hakil aulad ing ana ditawafuk kan cocokan ala ajrin maklum misale pantese piye apa sing pantes alal irdo ngatasi nyuso wa inta asartum lamun kangelan sira kabeh tado yaktum dise kangelan sira kabeh flir do ndam nyusoni famtana among komo sapa ala binal ujra bapak ya welek mau ngopahi wal umulan mo sapa mboke min fi'li saking lakoni irdo fasatur di umoko bakal nyusokno lahu demi bapak ya coba bapake sapa ukhra wong wedok sing liya blalang nyusoni anake lho ya ora malah ana wedok liya sing nyusoni bapak. Aduh. Sele nerangno rai-rai iki. Wah. Mulane kula nu nak ra mulang maksud wedi wong-wong gak Pak. Mulane kula nu gak jenis kepen pensiun tapi ya mulane mobile ku ngaji sik ya. Dene wong. Bapake tenan. Ya sepakat ya wajib ngaji wong alim ya. Bahaya tenan yakin ya. Bahaya kok terus diartekno nyusoni so.
Ya pokoknya nak fatwa sing umum ya, ora raimu ibadah, pokoknya coba bakat sing aja ngene-ngene. Pray ya, pray. Pray sing bareng ngaji sih. Ngaji sih. Ya aja nerangno sing jlimet-jlimet ya. Pokoke serah raimu ibadah. Engko nang fasatur diulahu lil ab sapa ukra. Maksudnya ya muni lil ab apa? Maksudnya iku ana wong liya nyusoni anakmu tapi demi kowe. Ora kowe sih. Iki wong liya. Iki nek apa le? Jawab. Ora salah nyasar. Paham salah. Ya Allah, mulane kula paling bahagia anak ngaji. Kula paling seneng ngaji. Ya ikut ya. Tapi wiridan kemanten, Mas. Aku ndonga pisan, mbek kowe ndonga ping setahun iki jek mandi aku pisan. Ya ora krana sombong, kula nu jarang. Kula nak abang ngoten niku setuju Mbah Bukhari. Mbah Bukhari tau ndonga pisan mandi terus gak tau ndonga. Aku isin, kok tau njaluk langsung di sembah dike. Anak kowe ndonga terus ora apa-apa. Ora mandi wae no. Selai mesti. Aku nak ndonga sanut kangkang iso amin melak amin. Tapi kan di urusan dhewe pangeran. Melak umum melor aja. Golek rezeki untuk Batam. Bojonegoro Batam. Sampai ke Malaysia. Subhanallah. Arab Saudi. Wala tukraulan ora kena den mukrono sapa al ummu sapa ibu ala irdo ing ngatasi nyusoni walat sing ora cocok bapak. Liun fik supaya nglakoni infak alam mutallaqati ing ngatasi wedok sing dipegat wal murdiat lan wedok sing nyusoni anak. Ya, wong wedok sing nyusoni sapa di saat sing dene kejembaran min saati. Saking kejembarane dosa ya disesuaikno. Wa man sapane wong kudira den paringi diparingi rupek eduiko tekset paringi rupek ali apa rezeki man falyun fik mongko tetep nglakoni infak sapa man mimma atahu. Jadi pangeran toleransi medhit, pangeran gak toleransi medhit. Semua itu sesuai kemampuane. Ketika ana wong melarat wa mang kudira ali rizku, apa ora terus ngendikan ra usah nafkah tetep falyun fik mimma atahu. Iku nunjukno nek pangeran gak toleransi wong medhit. Apapun keadaan kita harus ada yang dirasakan orang lain. Di sini apa alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Mulane aja kefikiran mereka medhit. Aku dhewe ora mampu. Dia kebutuhan dhewe medhit dalil apa medhit. Aturane Quran ra ngono. Tetep yunfikuna fis sarra wa dharra. Wa man qudira alai rizqu ya tetep fal yunfik mimma atahu. Ora kok terus gugur mboten tetep harus yang melakukan apa? Infak. Paling fik mongko nglakoni fasoman mimma atahu ala qadri ngatasé kemampuane ikilah man kudira ali rizku. Layu kalifura merti-merti sapa nafsan ilama kecuali perkara atakang paring sapa Allah ha ing nafsan. Dan ra ono critane wong ra duwe blas yo ora ono critane, tetep ada kemampuan. Saj'alu bakal gawe sapa Allah badha usrin sause kangelanem apa gawe yusron ing kegampangan. Pekerjaan teman-teman gawe sapa wa ing man sing kudira utawa man sing tau kudira bil futuh kelawan kefat pira-pira kebukaan. Wa ka'ayyin min qur'atin pirang-pirang desa ya yen kaful jari kaf huruf jar. Dakhalat kang buka huruf jar ala ayyin ngatasé ayyin gimana kam. Pirang-pirang desa wa kasirim nal qura atat kang duraka apa qarya. Asot tegese maksiate apa qura, yakni ahli tegese ahli qura. Iki maksud iki surika. Desa kok maksiat, sing maksiat ya ono. Kene lah ya ora nganti dipikiran ngono lho, Mbak. An ambiya sang perintahe pangerane qarya wa rusulihi lan utusan-utusane ikilah rabbia. Fahasabna mongko ngisab ingsun ha ing qaryah atau ahlal qaryah fil akhirati lil akhirat. Wa ilam taji senajan to urung teko apa ikilah akhirat. Mergo ditahqiqi wukuha krana nyatane wukuke akhirat. Nah iki kan tak rusak terus tak hisab. Lho jaring akhirat kok jenengan hisab. Maksudnya gimana? Mergo ditahqiqi wukuha karena akhirat itu mesti nyata, boleh diredaksikan fi'il madhi padahal belum terjadi. Oh, kayak wong lagi rabi lho Mas, dadi kandhani. Sing sabar nek bojomu judes. Kan mergo tahqiq. Mesra mau pirang wulan paling. Nganten anyar pirang wulan saiki jok era modern pirang wulan mesrane. Jok era modern. Suwidi mesrane nganten dhisik saiki. Tapi ora ro karepe, ora ana bulan madu ora ro karepe, mesra apa ora ro karepe. Yo. Suwi tapi ora ro karepe. Nah saiki kan gua ya. Ono bulan madu, ono macam-macam. Gak suwene, suwene suwi dhisik tapi ora ro karepe. Terus tukarane saiki mulai rapati mulai meripatmu niku. Kowe mulai ngomak ngamuk. Lindas. Tunggu lah, cepet men. Sepasan. Padahal iki cah saiki, berarti jadi trauma dhewe.
Pertama kesandung kan muni hati-hati. Sesuai mripatem ngono. Lah iku pirang wulan ngono. Pasar, Bos. Sepasar. Orang Sepasar kira 36 dino. pasar itu selap. Ora Jawa. Selapan. Gak umumnya pirang dino nih. 6 tahun. Wah. Nak duda terus kelangenan manja. Iki kan duda dadi kelangenan, Pak. Lah ya misalnya kayak ono nganten ancar kan wani ngandani sing sabar mbek bojo. Kan pertama dikandani janggal ya. Kan pasti ku mesra-mesrane kan. Tapi sing wis nglakoni ngene kan iku litahkiki wae. Belum terjadi tapi pasti. Lah akhirat koyo ngono iku. Koyo cerite bojo iku mesti terjadi. Ngono lho maksud. Lho kula nate iki kisah nyata ono nganten anyar rejek di diomi balamu. Kak, nganten iku ngono iku lagi seneng-senenge gak. Nganti pirang dino sewenenge ra. Sing wis kawak-kawak langsung ilang nganti pirang dino. Gaya nyata tenan bar 3 wulan 4 wulan. Bener jenengan, Bang. Ngono iku diceritani sumeneng sing tuwek iki seneng. Padha wae. Lah itu kan kita ngomong belum terjadi tapi nah litah gitu. Ya mosok sak selapan cok cepet temen. Ora ono. Suwi temen tahun opo khayal iki ono. Iku wis mulai kesandung muni mripatem ya. Nak sing muni hati-hati ku, Cek. Hati-hati. Orang sing amati elek, Mas. Pokoknya anggar duit sumbangan teh. Berarti ngukurnya ra wektu ya. Agar buahane iki Cek, iku Cek tertib. Tapi nak buahane teh mulai. Bener di berdasar waktu apa penghasilan? Duit saya dibuka. Maksudnya ini kan ilmu kudu didiskusikan. Gak usah isin. Anggap aja apa? Kayak debat calon presiden apa? Ya ini kan ilmu, isu sosial harus diomong no ae ben. Penghasilan aja digandeng terus. Nah aja. Nah penghasilan aja. Makanya mau nanti col. Laku dhewe. Allah karim. Survei. Lah iku oleh, maksudnya barang mustakbal diomong nang redaksi madi. Fahasabnaha hisab itu kan terjadinya di akhirat. Dan diredaksikan apa pakai fi'il madi. Itu ndak apa-apa mergo li tahqiqi. Oh nerangno kowe gak dipadakno gak sih. Ngono yo nerangno babon bareng nerang. Tamsile koyo ngono iku tamsile iku niki. Hisaban kelan hisab sajidan kang banget. Wa adabna lan lagi padha adaban nukro kan terjadinya nanti, tapi diredaksikan pakai fi'il madi. Lan nyiksa ingsun ing Korea adaban kelan sisa nukron kang banget berarti. Bisukunil kaf nukron wa dhamiha nukuron. Fadi tegese banget angele utawa banget repote wa utawi adab sing nukron utawa adabun sing nukron iku ada benar siksa neraka. Pada kat mung ngicipi sapa Korea ahli Korea wa bala ndak akibat urusane Korea ukubatahu. Tegese ngrasakno ing siksane Allah, bahkan lan ana apa akibat abra akibat urusane hadil Korea iku khusran iku tuna. Khasaran tegese tuna wa halakan lan rusak. Ada nyediakno sapa wa lagu maring kabeh ada ben ing siksa sadidan kang banget takrirul wa'id utawi bolan baline ancaman taukidun ngekeki taukid. Ngekeki penguat fat aku mongko wedi sira kabeh ngawa ya ulil albab he wong sing dene akal ashabul ukul kena di akal ya normale wedi wong sing di donya iku Allah kok kowe malah wedi pejabat wedi makhluk wedi ya ambek pangeran iku sing duwe donya fattaqwa ya ulil nek kowe di akal wedine mbek Allah ora makhluk di negara pati di akal nggih monggo lho kan dhewe fattaqwa ya ulil albab nek kowe duwe albab wedi ya mbek Allah nek rapati yo duwe ya monggo termasuk wedi bojo berarti rapati ulil albab tapi nek wedi bojo mergo perintah Allah ngapi iya lumayan berdasar keamanan masa ana wong lanang nganti nyapu mek gedhong anak nah ana video tak tukune video. Wah enak muni pas ngono video Mas. Aku gelem nuku video ini. Pokoke yo sing di video iku dol ning aku tak tuku to. Natural. Terus bayang. Aja gawean lho. Oh ketara ya, gawean mbek asli ketara, tetep ketara. Tuku Mas yo. Aku tuku 1 juta ki monster wis 3 juta. Sopo sing orisinal lho yo. Syaraté sarungan tok ora klambenan gitu. Gedang anak. Bariku njupuk penteran Mas. Wah apik ngono.
Isa-isa ya. Isa-isa angel ning jero. Tambah. Apa? Wani piro nak ambek isa-isa? Wani juta. Nak ambek isa-isa 2 juta nih. Dia sarungan, gak kelambenan, nyapu, gendong anak. Nak jare ke Mansur, nak ambek isa-isa 2 juta nih. 2 juta kok wong 36, ki piro? Wani piro? Kalih 8. Nek ki wani piro? Wani piro? 1 juta berarti piro? Songo wis. Wis cukup gue ngerame gini. Cukup timbang mbok rewangi mimpin wong nganti jedah. Ngompoki koper. Ngejongi koper. Aku nyapu. Timbang numpuki koper meliti jedah sampai Madinah. Pulang pergi. Ono koper ilang sing damuk iku ya. Aduh sakit Mas. Anak kowe ini. Ya iku wae praktekno apa? Sarungan tok gendong. Belajar Gus. Belajar ya belajar. Nak ambek pas ngono cek domel-mele bojomu, aku wani 5 juta. Maksudnya posisi ngono. Cek bojone pas apa ngamuk. Iku larang meneh iku. 5 juta nih Bang. Lho nek iya ya aku kas lho ora transferan, duit manual. Wo luwih gaya manual apa? Manual iki Mansur ya. Kok teloso tadi. Wah apik ngono ya. Gua gawe ngene terus. Gitu anak. Kedarat pas sampe diamuk ya. Anak belajar bisa. Ya Allah, di saya cerita wong damu ibu jodoh dadi wali. Nak saiki udah dadi setruk. Cerita-cerita kitab dhisik Mas. Nak damu ibu jodoh kan dadi wali. Saiki ora ya. Brandeli. Pokoke enak wedi Allah jenenge ulil. Nak ra wedi Allah berarti rapate ulil. Alladzina amanu tegese wong sing iman. Nak tun dadi nak adil munada bayan untuk dadi atof bayan lahulil munada. Jadi ya ulil albab itu sapa alladzina aman. Qad anzala teman-teman nurono sapa wa ilaikum maring sira kabeh zikron ing pengingat rupane huwa Al-Qur'anu Qur'an. Rasulan lan Allah ya nurusna rasul tegese Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Mansubun bi fi'lin muqaddarin wa arsala rasulan. Yaslu kang maca sapa rasul alaikum ayatillah. Lan kula nu seneng mulang. Kena wiridan rong iso persis Rasulullah. Tapi nek mulang niku ana miripe Kanjeng. Mergo Kanjeng Nabi iku Rasul sapa yatlu alaikum ayatillah. Jadi ciri utama Rasul iku sing macakno Quran. Dimacakno Quran sing alaikum jadi ada yang baca, ada yang mendengarkan dan itu tentang hukum, apa tentang hukum. Mergo terusane mubayyinat utawa mubayyanat bi fathil ba mubayyanat wa kasriyah mubayyinat. Kira-kira napa gimana? Mubayyinat. Kamari mereka takut. Nah, iki bukti nak mulang ilmu ngene memang. Iki bukti nak tentang mulang ilmu. Liyukhrijal ladzina amanu wa amilus sholihat minadz-dzulumati. Contoh gampang ngene, rungokno tenan. Betapa barokahnya ilmu. Rungokno barokah. Dan ini tidak tentang semaan, tidak tentang baca Quran sendiri. Dibacakan ke orang lain dan murni hukum. Misalnya barokah iddah ini tadi kan tentang apa? Iddah. Misalnya enggak ada iddah. Wis bayangno bojomu ayu, wis rasa bayangno elek. Elek kan faktual. Bayangno sing ayu. Ki di bojo ayu Sri misalnya jeneng. Nah, bengi iki mbok pegat. Iki kan dina Rebo ya? Rebo mbok pegat. Utawa ke rabi Sri bojone wong. Ketika kamu rabi iddahnya belum selesai, ana manine zaut awal. Ana manine zaut awal engko wis rabi wis ngebet langsung mbok keloni neh. Walhasil delalah sing lahir iku manine bojo dhisik. Kaya apa kowe ngrumat anake wong. Baru kayak ada iddah kan kepastian rahim bojo sing mbok rabi ku ora ana manine wong bersih. Betapa barokahnya Islam. Lho misale ra ono Islam terus rabi terus kowe dhewe wis kere ngrumat anake wong. Raine ra mirip kowe, kelakuane ra mirip kowe. Kudang kowe abah. Waduh. Waduh. Lah anak kowe kiai diundang Gus, disangka anakmu. Padahal ora. Wah, loro. Tapi baru kayak ono iddah, iku jelas iku anakmu. Mergo ketika mbok rabi rahimnya wis bersih. Maksude Islam kudu ngono iku, nguntungno wong akeh. Mesti nek wis rabi sing mbok rumat yo anakmu. Nah, itu jenenge semua itu keluar dari masyakil, semua keluar sangka muskilah, sangka problem. Dan Al-Qur'an mbok waca tok meneh dawuh Mbah Mun Islam nang Qur'an muk tilawatan, ora imaman wa hujjatan.
Ndak boleh. Semaan ya tetep semaan, tapi kudu ono ngaji ngene iki. Guling-gilingan semaan iku ibadah bitilawah. Mang maca Quran iku ya ibadah. Tapi untuk keluar minal dzulumatin niku ngaji ngene iki. Ngaji mbek wong alim maksudnya. Ora mbek balik ora cukup, nak masalah ngaji hukum mbek balik gak ora cukup. Oh, itu. Sing blas hasud ha. Gak cukup Mas, masalah balik lah ora duwe lho, nyalin nerangno ida ora duwe. Teko ning majelis ngaji ibadah, roh raine ndekne ibadah. Gak ngarah Mas nyali misale jajal lagi pidato ngene ning Batam misal. Dados idah niku wonten kalih. Wonten sing disebabkan mati, wonten sing disebabkan cerai. Nak sing disebabkan mati mulai kabeh yakin. Yo gak nyali. Ngomong apa? Oh, tolak wonten kalih, roji kalian bain. Wah, bain ngeten. Tuh kan. Nak wong alim hebat, wong alim ku keramat. Nerangno ngono iku iso gelem. Lah keramate meneh yo tetep payu. Ya kok ngaji ini bingung-bingung yo payu enak wong alim. Lho padahal yo wong alim tetep keramat. Lho wayahe ngene, wawan-wawan bisa ngaji. Kok rene. Jam turu yo ngaji, jam bingung yo ngaji. Lho ora agak keramat yo. Nggih, jam 4. Nerangno hukum. Idah ngene. Wong pure yo ngaji. Wong pure ngaji. Wong bingung, wong numpang ngaji kabeh. Wong ngene tagihan. Ngene tagihan. Jajal pikir umpama ora ana iddah, Mas. Jajal. Kowe iku ngeloni wong sing ngene ngono iku sono manine. Zaud awal wong liya. Bareng lahir ngundang kowe abah. Kayak apa sakitnya kita? Ruwet terus. Tapi baru kayak ono iddah itu selesai. Kan sing bangga to mbek Islam, coba bangga mbek penghasilan. Ya sing bangga mbek Islam, coba bangga mbek penghasilan. Dari jual Islam. Sing seneng mbek agama kula niku masyaallah matur wonten anjen mbek Islam mau. Umpama ora ono iddah itu kayak apa? Karena iddah kan enak. Terus Allah nak gawe iddah Mas, polane iku mesti 3 bulan, 4 bulan, 10 hari atau watul hamli. Mergo itu pola sing mudah dikenali no. Misalnya gini, ada perempuan pembohong, misalnya ada perempuan, dia sebetulnya hamil dari zaut awal. Ini dawe awal ora dawe aku. Dia sebetulnya hamil dari zaut awal. Tapi kalau dia ngaku hamil, iddahnya lama, karena hamil kan harus watul hamli. Wis nang kesusu Rabi Munib misalnya, butuh macone ora butuh donyane misalnya. Allah itu mesti gawe pola itu ya, iddah kan kemungkinan kan apa yang wala iya isna minal makhid kan 3 bulan, lam yakhidin jadi 3 bulan, mutawafan ada 4 bulan 10 hari, walawatul hamli kan bisa 9 bulan, bisa 6 hari, bisa kayak mau sing kasus mau. Ya kamu kan lagi lahir langsung selesai kan? Nah pangeran gambar wong wedok sing pembohong Mas, wala yakhilul lahunna ayaktumna ma khalaqallah fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Logikanya gini. Ada perempuan dengan zaut awal itu dihamili, posisi jelas hamil. Kalau dia maklumatkan hamil kan iddahnya nunggu watul hamli. Maka dia pura-pura tidak hamil. Nah, dengan pura-pura tidak hamil kan dia iddahnya kan hanya sagak salah satu kuruk dulu. Ya polanya ya polanya bisa 3 bulan. Tapi kan resminya salah satu kuruk. Kan 3 kali masa suci. Polanya rata-rata ya 3 bulan. Pola loh ya. Ya enggak mesti. Paham? Kan bandingannya kan kalau ngaku hamil harus nunggu 9 bulan. Kalau ngaku datil akro polanya kan sekitar 3 bulan. Polanya lah. Tapi Allah saking pintere 3 bulan 3 pola. Karena tadi nak banyak faktor hamil kan harus blending. Lah nak wis ketara blending 3 bulan kan wis jelas idai watul hamli. Munib lah kan mundur. Lah apa rumah tanah uang kan ngono. Ayolah mundur nih ya. Mundur ini. Kan kali wayulah wis mundur tetap mundur Mas. Wis blending tetap mundur. Wis ayo sugih. Mundur. Mundur. Kayak mundur. Iki luwih pinter. Cinta silahi deh. Ditunda Nak gue kayak mundur apa maju? Gak maju, ayo sugih. Maju. Tapi tetap ngenteni lahir kan? Tetap kowe ra siap kan anak iku dinisbatno ning kowe ra siap kan? Nggak siap. Ya penghasilannya no. Iya. Sementing aku kepengen kowe kabeh bangga mbek aturane. Ben kowe ngerti nak hukum Allah itu terbaik. Mulane kula yo ora seneng ono alasan li ta'abbud. Kula ora senenge ngeten. Bener hukum dilakukan karena ta'abbud.
Tapi mbok yo pangeran diregani, termasuk pangeran nggih aturan niku ora ono hikmahe, ora ono maslahate. Maslahate baru atur rahmi, terus kowe ora ngrumat anake wong, ora anake wong ngundang kowe abah. Yo lucu to Mas, kowe kafe-kafe tenan diutang obah-obah, nang bocah raine ra mirip kowe blas. Bau meling. Kan yo sakake. Ora padha apa. Ora padha blas aku-akuane sak raine to. Undang wabah pas kowe tablek. Ora ro aturan blas ngundang kowe wabah. Pokoknya hebat, Quran hebat. Pokoknya Islam itu hebat. Kabeh itu ditata. Nah soal alasan dita'abud ya kita orang Islam pasti ibadah demi Allah. Tapi regani loh. Maslahat sing diatur Allah kanggo kemaslahatan niku regani. Ojo terus gak ros pikirane wae urusan ora penting-penting pikir ora entuk dhuwit dadi pengamat. Padha-padha ngamati hukume Allah. Lho kula biasa lho nganti ape turu Mas kepengin turu sinau. Niku akhire ra turu sinau. Tangi turu kok ana ilmu sing janggal ora iso turu. Mergo ya seneng. Mesti paling gak ketemu Allah hak kene donya apa? Bakas hukume jenengan. Kan penak. Nah, misalnya gitu, orang dunia itu apa? Bakas makhluk. Bebas sing dunia wae sapa? Bocah ora jelas kok. Nah, tujuane Islam iku liyukhrijal ladzina amanu wa amilus solihat minadz zulumati ilan nur ya sudah. Berarti minal muskilat wa minal masyakil ilal makhraj am tasalum khurjan fa kharaju rabbika khair. Kalau kamu nyari jalan keluar versi Allah itu tentu yang lebih baik. Terus misalnya nikah itu seneng kan kowe untuk bojo anyar iso ngloni wong anyar itu seneng, tapi terus dibebani anake wong. Yang kamu mengira itu anakmu sing mari masalah kan? Kecuali dari awal rodogo anak sita kan jelas. Wong tedarani ku bapake bapak awal kan. Iki ora ana sperma sing kowe gak ero. Bareng lahir kowe walimatu tasbih udah Gus Afif sema anjebule ra anakmu. Jajal. Mbok kudang lagi lahir kan rong ketara. Mirip bapak iki to bareng suwe-suwe. Lho. Oh kan iso nek. Kok tambah ngene. Kuning ku ya ono. Bareng mulai ngomong Mas, suarane yo mirip Zaud awal, Mas. Ya terus lho kok tambah. Lha ojo sampai Islam ngalami ngono iku. Barokah ketentuan iddah. Dadi Islam banget barokah. Ya, tapi sing nerangno kudu ngalim ya. Tapi nek wong alim ngono mosok pidato yen ya ono dalile ndelok ya iku ibadah. Ngono. Hukume apa lho terangno malah raimu mbok terangno. Maksudku wis nerangno rai lan nomor 1 hukume apa lho terangno. Malah ndelok rai bareng. Kan aku masalah aku ketemu pengiran tak protes tenan. Mboten napa Gusti bakas rai-rai tapi yo hukume jenengan riyen iki mboten. Nembe pidato menurusan raine piyambak. Mesti pengiran gitu kan sodak bener kok ya niku kenemenan pancen kenemenan. Wong sing di donya aku kok bakas raine dekne sik. Bakas rai engko man ro'ani wa man ro'aman iku ro'ani iku Kanjeng Nabi ora kowe. Nabi ganteng wong ijma lah nek ora wajah Nabi. Ya mesti ngono-ngono lah urusan ngaji. Semua rai gak apa-apa dibakas tapi nomor piro lho. Ya dadi kabeh rasul iku sifat dasare yas'alaikum ayatillah mubayyinat sing jelas wela-wela tujuane liyukhrijal ladzina amanu wa amilus solihat minadz dzulumat ila nur. Wis ngaji kok isih remang-remang ya kenemenan. Nek ngaji kudu minadz dzulumat raja kok minadz dzulumat ila dzulumat wa ila ma huwa azlam minal awal. Mergo salah pelatih. Dadi minadz dzulumat ila ma huwa azlam. Ila ma huwa asaddu min dalik. Wa amilu sholihat pada maji dzikri war rasul. Normali sakwise maca Quran diterangno rasul kudune keluar minadz dzulumat. Lan kula sering kandha bojo kula anak-anak kula aku nganti lara kaya apa mbok nganti ngalami apa temen nak mulangi wajib. Mergo piye-piye ketika Quran diturunno an akhrij qaumaka minadz dzulumat kudu ana sing mbok lepas saka kedzaliman, kudu ana wong sing mbok lepas saka minadz dzulumat mbok angkat ilang.
Ail kufri tegese kekafiran kang kanu kang sapa wae kok ali ala kufri lan nur iman tegese iman ali kang koma kang jumeneng apa ladi bihim kelawan alladzina amanu sing dhisik iku badal kufri. Lah saiki iso dilai minadzulumat misale ail maasi ilan nur ila taat. Minadzulumat sangka ngrumat anake wong ilan nur ngrumat sing jelas anake dhewe. Mergo nek kowe kawin idahe rong bar ora ngono baro atur rahmi soe iku sing jare anakmu ternyata anake. Nak ngrumat anake wong mergo sakit apa-apa iki kan kebodhon urusane urusan keblodro. Lho nek karuan faktor sakit gak masalah Mas dari awal rodo dan anak siji kan gak masalah. Gak masalah nih, Bro. Asal ayu gak masalah. Masalah. Tapi nek segowo manine dekne terus nyongkone baru atur. Roh, kan yo repot. Tapi nak mbok entekno 3 kali masa napa? Suci kan. Ya mesti konangan to, Mas. Ono haid kan berarti gak hamil kan? 3 kali masa suci kan minimal 2 kali haid kan? Minimal kan. Padahal ning Jawa ora ngarah ya. Ono wong 3 kali masa suci terus kawinnya gak ngarah. Berkali-kali kan maksudnya. Ya toh, bertahun-tahun payune lah yo. Iya. Pokoknya dalil awak dhewe ku inamil khiyari ummati kauman yakhakuna apa jaran. Jadi termasuk umatku pilihan nak sing guyu banter. Tapi golek dalil piye? Kowe ape golek dalil kasratul dhakhti tu risul apa? Tumitul qulub. Wah ya repot. Dalile ra iku inamil khiyari ummati kauman yakhakuna jaran min saati rahmatillah. Sing wae punasiron kiyaine wae. Ya sing wae punasiron ku kiyaine wae. Wa may yu'min billahi wa ya'mal sholihan yudkhil mongko mlebu sapa wa ing man wa fikratin bin nudkhil jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada. Kot ahsanan teman-teman bagus sapa walahu maring man rizkon ing rezekine dekne wa rizkul jannah. Alladzi kang lengkoti kang ora putus sapa naimuha kenikmatane jannah. Allah ta'ala alladzi khalaqa kang gawe sapa ladi sab'a samawati lan ati sing bumi mislauna kang mirip sab'a samawati utawa kang padha-padha. Ora kok sepersis iku jenenge mis. Ya ani sab'a aradin. Ya tanazzalu dadi tumurun apa alam urusan. Ail wahyu misale wahyu benahuna antarane samatan arat bena samatil ardi. Ya tanazzalu yanzilu kang tumurun bil amri sapa Jibril minas sama isabiah ardi sabiah. Kita alamu mulane bolak-balik. Quran niku wahyu. Paham nggih Quran niku? Wahyu. Tapi nak tafsir iku tetep boten wahyu. Dadi kira kudu ngiyakini nak bumi iku ana 7 lapis yang koyok langit. Mergo Allah banyak ulama darani 7 lapis bumi itu tetap mulsakoh, maksudnya itu saling ora lapis-lapis juga. Jenisnya itu 7 apa? Mesti lapisannya 7 tapi apa dadi sitok. Tidak kok semua bumi itu ana wong ngaji jalalan ini gak. Paham ya? Maksudnya ra perlu keyakinan bumi setiap bumi ku ana kehidupan, ana pilpres, ana pemilu. Dong ya. Jadi kalau banyak tafsir itu gitu, guys. Pokoknya Quran itu kalamullah qadim. Nah, soal tafsir ulama ya tetap tafsir. Mulane temri terangno wakila innaha tibakun malzuqah ba'duha bi ba'din. Maksudnya ya pokoknya sab itu apa lapisannya 7 atau jenis apanya atau jenis atau 7 sendiri itu kata yang tidak mengikat karena bahasa Arab 7 pokoknya anggar barang akeh wong Arab muni itu. Karena hari ya 7. Jadi kata sini kalau kama salih habbatin ambatat itu kan ada habbah yang mungkin khamsa sanabil, ada habbah yang mungkin samania sanabil, ada yang asro sanabil. Tapi bahasa Arab ketika membentuk banyak itu sering ketika apa? Sabtu. Itu kan jelas gak ngikat kata kama salih habbatin ambatat sanabil. Faktanya kan tidak harus sab'a dengan arti 7 hitungan ain, hitungan pokok. Ngaji mur akeh aku terus sampean. Bebek ngoten. Mulane wong pinter teng Jakarta nuju Jawa, makanya Anda harus ngajar. Saya khawatir Quran diajar orangnya enggak jelas. Batin kene semulang-mulang tenan malah diamuki kon mulang ya. Dal kene sing wis mulang tenan. Jadi wong soleh-soleh sing kuwatir Quran mulang kowe iku wakih. Tak baleni neh. Wong soleh-soleh alim alama sing wedi Quran mulang kowe iku wakih. Sampai majibno kowe kan mulang maksudnya. Itu kalau sampai tafsir diajar orang-orang enggak jelas, kamu ikut dosa lebih. Ya aku semua malah diamui terus. Ya Pak. Harus dikoreksi toh. Sing maca lurus ora lurus. Terus ing aurane iku bener ora. Kan ana ambune, ning langit kan ketara lah. Antar wali kan ngerti. Iki abu-abu, iki gelap, iki adol. Paling parah, wis ora bener adol. Kok ora sing banter Mas kata.
Teko ya mongke. Teko. Ya tanazal tumurun apa alamur urusan kados niki al wahyu. Ya ora kudu wahyu ya. Maksudnya ngeten tenggene hikam napa teng pundi? Iku kan Soibul Hikam nerangno ngene. Kowe iku dadi wong kadang sugih, kadang melarat, kadang seneng, kadang susah. Anake pejabat kadang dadi pejabat kangelan, anake petani kadang iso dadi. Iku ya dalile ya tanazalul amru. Bener. Artinya urusan kabeh kersane Allah. Iya toh? Kayak hafid alim, kerja ning yayasan, sing yayasan ra iso ngaji blas. Terus di PHK. Dadi wong goblok PHK wong alim. Zaman akhir. Profesor doktor ahli ekonomi, kerja ning pabrik sing duwe ora tamat SD. Nak mangkel ya dipet. Perintah. Kene alim alamah kaji diwarai mbek TF apa? Apa? Top leader apa? TL. Aku kadang yang les dodo ya. Aku sinau bab kaji mulai kitab Idoh, kitab Majmu'. Diwarai ya. Diwarai carane tawafu ngene. Ditudono lampu biru ya. Ijo apa biru? Ijo. Aku kadang yang ngendes ya Allah. Niki tontonan nopo Gusti? Ngono ki nerangno ya. Diwarai Gus. Diwarai. Subhanallah. Hati-hati jangan megang kiswa itu ada minyaknya. Batinku arah aku lho hukum ini. Sesuai ngerti Mas, nah aku wong alim. Maaf Gus, tadi gak tahu. Tahu ora tahu penggaweanmu lakoni wae. Tahu ora tahu penggaweanmu iku lakoni ae. Yang paling sumpek pas wan Rasulullah. Kene kan wong khusus di salam khusus diwarai pisan Mas. Waduh, assalamualaikum. Akhirnya di hubungan khusus diwarai melok umum Mas. Aduh, ya melok Mas aku. Kang Kanjeng Nabi ora seneng ikhtilaf. Aku eling hadis-hadis. Enak. Ya wis akhirnya melok ae. Kanjeng Nabi seneng ae. Roh tontonan ngono seneng ae. Diwarai lho Mas. Ya Allah. Diwarai ini. Seneng itu. Ya dadi ya tanazalul amru bainana nggih dalil ulama-ulama nek kowe ngalami berbagai hal ning donya gak masalah. Kabeh li ta'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir. Kados niki lho Mas tenggene hikam kan sering ngandani kita ya. Misale mata atau ka asyadaka birrah wa mata mana ka asyadaka qahra. Fa wa fi kulli dzalika muta'arrifun ilaika. Ketika kamu dikasih nikmat, ya Allah ingin memperkenalkan kamu bahwa Allah itu Al-Barur Rahim, Allah itu zat yang baik. Ketika Allah ngasih kamu kesusahan, Allah ngertekno kowe nek iku dhaif, masuk papol lah, wis kowe briwan lah nih. Nah, wae nyapu tetep nyapu. Mergo Allah Al-Qahhar, apa? Al-Qahhar. Wae isa-isa tetep jadi intinya iku ya digo dalil ya tanazalul amru bainahunna. Sayang ora nganti ngono. Oh, mosok sayang nganti ngono. Ora. Ketakutan. Ono sayang nganti ngono ora ono. Mikir ban Melayu, Bos. Hah? Mikir ban Melayu deh. Ya dadi kabeh ya tanazalul amru bainahunna muli ta'lamu. Mulane kula nu fanatik ilmu, guys. Kula nu fanatik ilmu termasuk karena ayat ini, Mas. Bahkan langit bumi gawe urusan apa wae mok natijai lita lah supaya kamu tahu, agar kamu tahu. Jadi kabeh balike demi supaya kamu tahu. Termasuk kowe ngerti barokah iddah, barokah baroatur rahmi, kowe ora ngrumat anake wong sing kebodhon. Anak kowe ora ngerti kan yo repot tenan. Barokah kekenal wong alim ora kebodhon maklaran Islam. Dong kowe. Terus kebodhon iki. Pokoknya enak pada akhirnya natijah iku li ta'lamu napa? Kados Uzair ketika ngerti kabeh sing didelok. Nggih sing didelok mulai khimar mulai kaifanun siha tumanak suha lahma satuse falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir. Kabeh wong saleh, kabeh wong apik roh apa ning donya kesimulane muk ben aku ngerti anna wa ala kulli syai'in. Mane sawae brewoken gagah tukang TL maksudnya. Tukang ngetero haji umroh. Tapi nek wong kersane ning omah tetep nyapu. Ambek Isa. Beda anak. Wadal bakasane Masya Allah sholat fil Masjidil Haram.
Ka alfi salatin. Hadhihi ar-raudhatu syarifah. Pas ning Mekah Madinah bareng mulai. Iku ya ora apa-apa. Kabeh iku litalamu ana wa ala kulli syai'. Litalamu supaya ngerti sira kabeh muta'alliqun iku ta'alluq bi mahdhufin a'lamakum bidzalika. A'lamat sing meresakno sapa wa kum sira kabeh. Nek waca ulimukum ingsun Allah sak muni-muni mulah. Kok angel temen. Lah mau domire mari wae ya Allahul ladzi kan. Ya normale a'lamakum. A'lamakum tegese mirsakno sapa wa kum sira kabeh, mengertikan sapa wa kum sira kabeh bidzalikal khalqi kelan mengkon-mengkon penciptaan wa tanzil lan turune Quran atau turune peristiwa. Kowe ben ngerti annallaha ala kulli syai'in qadir. Saking qadire Allah, TL sing nerangno fadilah iktikaf ning Masjid Haram tetep ning omah iku nyabu. Andallaha padahal Mas ning Arab mangane nasi mandi. Daging unta Mas ning hotel. Oh dilayani Mas mbek pegawai hotel nak ning Mekah. Oh, Mas. Nak ning Mekah gak tau isa-isa nih. Wah. Lho Mas jupuk roti wae ngundang pelayan Mas. Perintah, Gus. Yo, jupuk roti ngongkon pelayan ya. Nak wani ning omah. No malaikat guya-guyu. Gayamu. Li ta'lamu sapa ngerti sira kabeh ana wong satuna wala kulli syai'in qadir dat sing kuwasa banget wa ana walan sak temne Allah wali ta'lamu anna Allah ikut ahata teman-teman ngikuti sawab bi kulli syai'in apane ilman pirsa. Nah sekarang pertanyaan saya, yang merasa takut akan terjadinya mahsyar, terjadi ketemu Allah itu orang mukmin apa orang kafir? Enggak jawab itu. Orang mukmin. Ya sepakat ya, karena yang punya perasaan ya khaufun itu hanya orang mukmin. Sebab itu Imam Suyuti ngendikan wal muradu bihim al mukminun al asun apa? Wal muradu bihim al mukminun al asun. Jelas ya, ini masih Jalalain ya. Ganggunya kira paham ya. Mulane sedurunge ngaji ku sinau kok nyocokno ilmu, paham ya? Jadi agar aku kok cocok terus wis alim kok Gus Ba kan oleh enak. Terus minggu berikutnya ora usah ngaji, kan wis padha napa? Lah, ya jadi sedurunge ngaji kok sinau. Kok ternyata keteranganku kok padha, ya wis langsung mulai ngono padha. Ya, lah narasi nau terus pinter neng kere malah ngeklaim ladu nih, malah repot meneh. Tapi kalau seneng sing ngeklaim, gampang syukur, nama? Kalau baleni malah ini, saya banyak baca tentang ulumul Quran banyak baca selalu. Status itu penting sekali. Ya saya ulang lagi ya, peringatkan dengan Quran orang yang takut akan terjadinya mahsyar, yaitu posisi manusia yuhsyaru ila rabbihim, digiring menuju Tuhan. Kalau dikasih an ya yuhsyaru ila rabbihim. Orang-orang itu peringatkan bahwa nanti di mahsyar itu faktanya dhamir sa'an itu dhamir faktual. Nah faktanya adalah laisa lahum min dunihi wali wala syafi'. Nanti di akhirat itu, di mahsyar itu tidak ada lagi yang bisa menolong tanpa melibatkan Allah. Karena tentu Allah itu aktor utama al-fa'ilul mukhtar. Semua tentu terserah Allah. Nah pertanyaannya begini. Lalu maknanya apa? Tentu orang-orang kubu sebelah. Terus anti syafaat. Ya kubu sebelah mana? Itu barangnya kubu sebelah. Makanya itu problem ya. Makanya gue debat sampai kubu sebelah tadi. Sopoai sebelah. Itu repotnya di situ. Mazhab ahli sunnah yang mainstream kadang tidak didukung zahirul ayat, tapi mazhab kita didukung tahqiqul ayat. Memang makna detailnya, makna detail itu beda dengan makna yang zahir. Ya misalnya gini, saya ulang lagi ya. Jadi status itu tentukan dulu. Ya, yang khaufun itu artinya mukmin apa musyrik? Mukmin, karena punya rasa apa? Takut. Artinya dia iman terjadinya taat, terjadinya kebangkitan. Jadi mereka juga punya grogi ketemu Allah. Nah lumayan kan punya rasa grogi itu lumayan berarti mukmin. Tapi yang boleh grogi itu hanya al mukminuna al asun dari maksud. Yang punya grogi itu hanya orang mukmin yang maksiat. Kenapa demikian? Karena kita tahu ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kalau kita wali kan tidak ada rasa takut. Sanane kangen pangeran. Makanya wali-wali itu sampai mati seneng, kangen pangeran kok mati beneran nang ketemu sing disenengi kan. Nah, oke wedi kan mergo ngerti alamatem. Sing akhir sing wedi mergo sadar alamatnya kemana, napa? Ngerti alamatem.
Nah, kalau wali itu kan pikirannya tadi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Definisinya wali itu alladzina amanu wa kanu yattaqun istilahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Mereka punya kegembiraan baik zaman hidup maupun setelah akhirat. Malah ana wali kok pahpoh. Dunya wis rusak sumpek kabeh rapati wali. Memangnya dunya ngene iki sing gawe buyutem. Dunya koyo ngene iki sing gawe pangeran. Pemilu kacau sing gawe yo pangeran. Kowe melarat sing gawe pangeran kabeh pangeran sing happy wae digawe kekasihmu. Wong nak seneng cawe wedok ayu, wis merengkot yo ayu, guyu yo ayu. Apa meneh iku pangeran. Pangeran iku gawe donya kacau ya tetep apik, gawe donya apik ya tetep apik. Wong pangeran ra ono salah. Sing duwe ape apa ngono. Masa mesti gawe donya kacau sapa? Makanya perdebatannya Mu'tazilah sama Ahlussunnah kan gitu. Mu'tazilah itu berkeinginan Allah itu hanya bisa melakukan suatu kebaikan. Karena keburukan biar diciptakan iblis. Terjadi Ahlussunnah. Nah ngono pangeran kalah lah kayak ning donya. Kok tidak ngemelain. Nah, walane cara Ahlussunnah wa khairihi wa syarrihi. Makanya saya dukung kebodohan karena supaya iman mbek qada. Anggapnya latihan iman mbek khairihi wa syarrihi. Enggak apa-apa kalau demi iman mbek qada sudah keburu. Ya sudah seperti itu. Saya ulang lagi. Nah, orang yang punya rasa takut ketemu Allah itu tentu orang mukmin. Kenapa takut? Ya karena maksiatnya banyak. Nah sudah, berarti makanya Imam Suyuti memutuskan wal muradu bihim al mukminun al asy. Maksudnya tawarai dari ahli tafsir, tawarai gendong. Kenapa beliau berani ngendikan wal muradu bihim al mukminun al asy. Nah, itu ya satu kebenaran. Nah, orang-orang seperti itu tuh kandani laisa lahum min dunihi wali wala syafi, bahwa mereka itu tidak akan lagi dapat syafaat kecuali dapat izin Allah. Nah, tentu kubu sebelah akan mengartikan makanya tidak ada wasilah, tidak ada syafaat. Bimuqtado hadil ayat dengan konsekuensi makna ayat ini. Ya teori itu mungkin benar, tapi juga mungkin salah. Mungkin salahnya adalah kalaupun nanti Rasulullah Muhammad mensyafaati atau para wali atau para ulama mensyafaati, memangnya bukan kehendak Allah, kan ya tetap kehendak. Cuma kan para wali itu panitia saja. Misalnya aku nyafaati Toha Gusti niki santri kula, masih melepuk ning podium di santri. Nah, terus dibuktekno, malaikat kan nyekseni nggih kadang-kadang nggih ngaos. Tapi ngedole kata ngedole. Goleke kalian ngedole kata ngedole. Terus abilon nah niku jenenge cah pinter Gus. Wong golek badhe iku cah. Akhire ya wis ora apa-apa langsung. Nah, misalnya saya nyafati seperti itu kan memangnya kehendak siapa? Ya kehendak. Maka kata Imam Ghazali, masalahnya apa? Itu nggak ada hubungannya dengan syafaat dan tidak syafaat. Kalaupun nanti dari awal kan memang gitu, mangzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Di dunia otoritas yang milik Allah, nanti di akhirat juga milik Allah. Jadi ini penegasan tauhid yang normal saja, tidak ada konsekuensi makna, tidak ada syafaat. Saya ulang lagi ya. Jadi ini kan ilmu tauhid yang normal saja. Di dunia kita bisa gini ya karena kehendak Allah, di akhirat juga sama karena Allah selalu al-fa'ilul mukhtar. Allah tidak dibatasi dunia maupun dibatasi akhirat. Maka kata Imam Ghazali, beliau berkali-kali ngendikan fa inna rabbad dunya wal akhirati wahid. Pangeran dunya mek akhirat ku sitok. Kowe ra iso pangeran bukai konstitusi. Misalnya pangeran apa nyafaati itu Gusti ingat loh ini akhirat. Nampun mati niku ngamal pun terbatas. Jenengan harus ingat itu lho pangeran. Mbok atur. Pangeran tetap ya falu maya sak ngawur ya. Yang kena aturan itu kue, misalnya ngene, kue wis mati kok, Gusti kula nyuwun ganjaran salat. Wis ora salat juga ganjaran. Enggak bisa. Tapi nak pangeran ngekei, kowe tak kei ganjaran salat nganti kiamat, senajan to saiki wis ora iso salat. Kenapa Gusti? Ya terserah aku pangeran. Pangeran mbok warai. Sehingga Allah itu tetap, makanya pendapat Ahlussunnah wal Jamaah itu pendapat paling normal karena memberi hak Tuhan bahkan ketika di akhirat. Nah Mu'tazilah ora. Pangeran kudu tunduk ke konstitusi, batas amal, batas akhir. Jadi kena limit. Jadi kaya kentean pulsa. Jadi kena pangeran nyafaati wong nganggur-nganggur ngene iki. Gusti inget loh. Ini sudah akhirat. Batas akhir amal. Kan sudah mati. Pangeran ra iso mbok atur niku ra iso. Sebagaimana dia Rahman zaman ning dunya ya Rahman ning akhirat. Sebagaimana dia kudroh di dunia juga kudroh di akhirat. Karena Tuhan tidak pernah dibatasi akhirat. Itu yang diyakini Ahlussunnah wal Jamaah. Makanya ya ayatnya umum saja.
Wa kam min malakin fis samawati la tuhni syafa'atihim syai'an illa min ba'di ayyadana Allahu liman yasha'u wa yarda. Itu jelas. Kalau kamu menafikan syafaat berarti menafikan ayat itu jelas. Tidak ada syafaat lagi di akhirat kecuali bagi orang sing Allah kehendaki. Man itu manusia apa Allah? Orang kan? Berarti nanti selalu ada orang yang dikecualikan, yaitu orang sing yasa Allah punya otoritas memberi syafaat. Kalau istisna itu tidak ada gunanya, lalu kita percaya apa? Coba kalau orang bilang gini, Ja'al qaumu illa Zaidan, itu Zaid datang kan? Datang kan? Atau enggak datang ya? Terserah lah. Misalnya Maja'al qaumu illa Zaidun, ya, atau Maja'al qaumu illa Zaidan itu sesuai terkib yang di Alfiyah itu. Ketika istisna diucapkan itu ya mustasna itu ada gunanya. Ya, misalnya saya bilang gini, Ja'al qaumu illa Zaidan, masyarakat sama datang kecuali Zaid. Ada gunanya enggak kata illa Zaidan? Ada. Yaitu memaklumatkan kalau Zaid tidak datang. Tidak ada syafaat kecuali miliknya Zaid. Berarti Zaid bisa nyafaat. Sekarang Allah jelas-jelas ngendikan tidak ada syafaat kecuali illa min ba'di ayyadana Allah liman yasha'u. Berarti izin Allah itu ada dan izin ini akan diberikan sama orang-orang yang digedaki Allah. Ya misalnya kayak Rasulullah, kayak para wali. Lalu kalau syafaat kamu nafikan secara kuliah, secara ekstrim, berarti istisna itu nggak ada gunanya. Lucu nggak Allah ngendikan, kemudian nggak ada gunanya. Misalnya santriku kabeh ya ahli sunnah, kecuali isi sitok. Ya kan ada betul. Ada betul, meskipun surotan apa? Surotan itu raine tok misalnya. Kabeh santriku nggo siar Islam kecuali sitok niate mergawe kan mesti ada. Nah, itu kan. Mbok yo wong iku mikir gitu loh. Allah kan ngendikan manggal ladzi yashfa'u indahu illa bin. Siapa yang bisa memberi syafaat kecuali dapat izin Allah. Kemudian mustasna ini dihilangkan. Orang anu syafaat blas. Berarti kalimat ini menjadi salah kan? Padahal kalimat dari Quran ya, tidak ada syafaat kecuali mendapat izin. Berarti natijanya ya ada syafaat yang berlisensi, berizin. Ini tidak maunya mereka kubu sebelah bodiwa sebelah. Paham ya? Mau terus syafaat gak ada. Itu ayatin di ora ono ayat ngono. Ono ayat sing ngono, syafaat gak ada. Gak ada ayat itu ono istisna, tidak ada syafaat kecuali mendapat izin. Artinya apa? Ada syafaat kalau mendapat izin. Natijanya adalah isbatus syafaat, bahwa syafaat itu ada. Lah siapa itu? Ya mayyasa'u wa yarda, orang yang digedaki Allah dan diridani. Ya tentu saja sing ra diridani Allah kan neraka nyafati sopung kejet-kejet dhewe. Makanya ya kubu sebelah itu ya seperti itu. Dia mikirnya alaisa lahu min dunihi wa su'ai ka ono syafaat. Qala ta'ala alhamdulillah do hafal Quran. Nah sing bantah ya ora hafal Quran padha ae bantah-bantah. Ya seneng reporter ya mergo seru. Sing bingung sing alim Gus delok. Ngene cara bapak zaman Sugeng. Ah delok omongane ngomong tambah goblok. Mergo tambah gak jurus. Tambah apa? Gak jurus, padha ora hafale kok bantah-bantah. Dagelan. Ayo dagelan. Lo sering ngambil jak bantah-bantah tiang, tak tantang. Ya apal Quran, enggak. Apal hadis, enggak. Kelas sampai aku ngaji ora debat. Debat itu imbang. Masa Mike Tyson di musono Elias Pikal. Ya mati no Elias Pikal. Debat itu imbang. Nek apal Quran, apal hadis, debat be aku. Iso cocokan ayat. Nang ngene iki kowe ngaji alif bata ae. Tak ulangi ikra tak kira ati. Cara Kiai Bisri kan nak ngamuk kubu sebelah Kiai Bisri zaman Sugeng. Kalau yang menangi rok murid-muridnya. Mem fathama tak fathata mem domamu. Matamu. Kau mangkel. Orang tahu ngaji kok ngomong Islam. Niku sajane wae ngaji apa mem fathama. Nggih kok. Sing biasa cangkem elek iso nggih. Beda, bebas sama. Tahu, tata terus. Tadi akhirnya orang raiso ngaji kok, sok ngiyai kon meja. Bebas sama. Ya sih gue. Gue nak tercangkem elek, semua langsung elek. Ya tidak apik lali, saya elek. Kata elek nih periode.
Gak apa-apa pangeran sepurane akeh tenang ae. Tak lapor pangeran. Eling-eling. Saya ulang lagi, ini penting sekali dalam ulumul Quran. Tentukan dulu siapa itu. Baru nanti ayat itu ini takmim apa khos. Ya, saya ulang lagi, takmim apa khos. Jika misalnya ayat dihukum. Saya kan keahlian saya memang nekuni fikih. Misalnya ayat dihukum, harus hukum misalnya gini. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasataku. Bahwa perempuan yang ditalak suaminya, maka idahnya 3 kali masa suci. Ya kita harus memastikan bahwa ini mutallaqat benar-benar dalam kasus diceraikan. Ya sudah yang diceraikan itu kalau dia mindawatil haid, masih menstruasi, idahnya 3 kali masa suci. Kita ngikuti madzhab Syafi'i. Nanti ada konteks di mana orang itu tidak mutallaqat, tapi ya tidak bersuami, misalnya suaminya meninggal. Ya ayatnya jangan ayat itu. Walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhur. Bahwa yang jenis perempuan ditinggal mati suaminya idahnya 4 bulan 10 hari. Sudah kita sepakat. Jangan terus bilang gini, idah itu pokoknya 3 kali masa suci. Ya idahnya siapa? Apa? Idahnya. Nah, nanti tahu-tahu mesti ada problem secara fikih. Problemnya begini. Kira tahu mikir mari orang. Oh ya Allah, sabar. Amit tenang. Sabar. Problemnya kan gini, mestinya gue ujung-ujung juga dokter ngaji tuh. Jadi sunnah Rasul orang yang juga tok ngalim ya sunnah Rasul. Apal Quran ya sunnah, lomo ya sunnah. Jadi meskipun ke fair, kalau gue jabatan ya sunnah Rasul. Tapi sing ngalim ya sunnah Rasul. Milandi, sing gampang sing angel. Cangkemmu aku rasa ngomong. Nah, rungono ya. Problemnya begini. Lalu apa semua wong itu haid? Apa semua perempuan itu haid? Lalu kalau mutallaqat sudah tidak haid gimana? Padahal konteks ini makanya mirip kayak tadi syafaat. Ya yang diidahkan dengan haid ya yang haid. Kalau yang enggak haid ya kita cari ayat yang lain. Dan alhamdulillah kita hafal Quran sehingga tetap tahu. Yang enggak haid itu maksudnya ayat wallahi ya isna minal makhidi min nisaikum inirtabtum fa'iddatuhunna salasatu asyhuri wallahi lam yakhid. Jadi kalau perempuan tidak haid karena menopause itu idahnya 3 bulan atau yang belum haid. Paham jelas ya? Jadi ayat itu pastikan subjeknya siapa tentang siapa, jangan langsung diartikan enggak ada syafaat. Dalile surat An'am nomor piro? Biasanya apa ayatnya refa ayatnya nomor itu. Lihat ayat nomor sekian. Nah ya iku bunine piye? Rata-rata iso ta ora? Ora iso. Lah aku bela kowe ya ora iso pisan. Muatan wong. Ahli sunah zaman akhir ruwet, dibela jebule padha ra isane. Amit tenan. Makanya kan kelihatan kalau syafaat itu ada kan tadi saya ulang lagi ya. Tidak ada syafaat kecuali kepada orang yang mendapat izin. Berarti harus ada aktornya. Orang yang mendapat izin itu harus ada. Dan itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat, para wali, para ulama. Sama. Kalau perempuan itu iddah 3 kali masa haid atau masa suci, berarti ada yang haid. Ya sudah kalau yang haid iddahnya seperti itu. Lalu yang enggak haid ya kita carikan. Karena pasti ada orang yang perempuan itu sudah ada haid. Nah itu ayatnya wallahi ya isna minal makhidi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuna salasatu asyhur wallahi lam yakhid. Paham ya? Jelas ya? Artinya kita jelas. Ojo kok pepe hafal ayat itu terus pokoknya namanya iddah 3 kali masa suci. Terus ayat arba'ata asyhur wa asrobu lebokno ning. Terus ada masalah lagi. Perempuan yang hamil itu tidak haid lagi. Nah itu masuknya ke ayat wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyatuna hamlahun kalau hamil. Jadi ada sekian ayat tentang syafaat ada sekian ayat. Nah kebetulan kubu sebelah dan juga Anda podo-podo rapal lagi repotnya. Mulane bela ahli sunnah ini ya rugi zaman akhir. Jadi bilang ora ora. Ngapa Allah sekarang-karuan. Loba menangan mata ngomong waduh. Lah sing ora paham ya Eropa ya kalah. Malah kalah membido Gus ora lomba. Yo kalah kono lumayan untuk umroh. Aku mulane kudu mlebu swarga kowe rugi yakin akan mlebu swarga. Wis lomba ra menang ya ora apa. Ning donya ora pati dimulyakno wong tekan mati kok mlebu neraka iku apa-apaan.
Aku lah direncana ra gelem. Ora pantes ngapal Quran ben rokok ora pantes. Ngene malaikat Malik gak ngurmati Quran tuh. Dari repot nak dites ya tuh. Balik keren nih. Apa lo ayat iki? Kayak diseng ayat iki waca, wah pusing. Ma bali wali biru qomahum bidaro jauh ilaihim itu. Saya ulang lagi ya. Jadi kalau kamu ingin alim tafsir itu tadi ya. Aktor itu pastikan siapa. Yang headnya salah satu guru itu siapa? Mutolak. Mutolakot yang idahnya salah satu guru siapa? Ya yang masih head. Kalau yang masih head gini. Yang sudah agak head lagi. Ya sama. Yang dapat syafaat itu siapa? Al-mu'minun al-asun. Orang mukmin yang basir. Karena kalau orang kafir sudah jelas. Mansus mukhalladina finnar, apa dia abadikan di neraka. Terus orang mukmin yang wali gak perlu syafaat karena memang sudah di surga kan, gak perlu syafaati. Makanya ada seorang ulama itu ngendikan ngene, "Ustaz anak soleh sing tenanan jaben gak ngel-ngelo Kanjeng Nabi." Ini lho Kanjeng Nabi akhirnya ra mlebu swarga perkarane nyafaati ra jelas-jelas. Jadi kita itu gak ingin syafaat bukan karena sombong, sungkan ngel-ngelo Kanjeng Nabi. Nah, misalnya mudik sempuh wojok, coba dibuat nih pangeran nang bumi NTT. Nah, misalnya Kanjeng Nabi cek nyafaati ning kawasan Medina. Angger apa bus warga tesih Kanjeng Nabi. Terus nyafaati wong Yordan, wong Malaysia, ning Jakarta tesih. Wonten setunggal. NTT. Amine mudik. Wah. Akhire moro-moro. Lah nek bus warga kan wis gak ngel-ngelo. Jadi orang ulama itu sing aku ben soleh tenanan ben langsung swarga. Ora kok perkara ora buta syafaate Nabi ben ra ngel-ngelo. Kulo rada setuju, menarik cara kula niku. Mulai sebenarnya Gus karena ada di wali asik Kanjeng Nabi mun pasrahno kula mah. Akhirnya mudik kok goleki terus ke sentimen ber. Guarno. Jadi saya ulang lagi ya. Jadi kalau ada satu kalam, saya ulang lagi ya. Kalau ja'al qaumu illa zaitan, maka istisna ini pasti ada gunanya. Ya memang beberapa masyarakat datang kecuali Zaid. Syafaat itu tidak ada kecuali dapat izin. Berarti izin syafaat itu ada gitu kan. Paham ya? Izin syafaat itu ada. Ojo kok terus muni ora ono syafaat itu kesimpulan konti, ngono. Paham? Dong toh? Berarti aswaja ya sesuatu aja, gak usah training kan? Gak usah training. Coba training balione gede, jebule trainingnya ramutu. Balione jadi kursus aswaja. Boleh ngomongin strategi politik. Kita nggak boleh kalah sama sebelah. Ini kursus aswaja, kursus politik. Akeh semuanya. Ya mereka kabeh ora kok. Ya saya ulang lagi ya, itu harus begitu ya. Jadi ayat itu harus seperti itu. Jadi mutolakot itu ada yang mindawatil khaid, ada yang tidak. Kalau mindawatil khaid idahnya salah satu guru. Lalu ada orang yang jenisnya ulatul ahmal yang sedang hamil, itu idahnya ayyadhana hamlahu dengan melahirkan. Ada yang sudah ada haid kayak monopos, ya idahnya 3 bulan. Itu ada sekian kemungkinan, ya sudah statusnya dikembalikan ke statusnya, jangan ditambahin. Pokoknya yang namanya iddah 3 kali masa suci. Ini untuk ilmu konti. Kok mau jujur ini pokoknya. Matu nak goblok kok jadi aja. Biasa wae digo dhewe ning omah. Paham? Goblok kok diajak-ajak. Bahaya. Makanya Imam Suyuti berani ngetikan wal muradu bihim al mukminun al asun. Kenapa dikatakan mukmin? Karena masih yakhafun, khawatir ketemu Allah dalam keadaan maksiat. Nah, khawatir ketemu Allah itu enggak siap, itu artinya dia percaya adanya pertemuan. Berarti dia mukmin dengan kebangkitan. Beda dengan misalnya orang ateis, ngalami yakhafun apa enggak? Enggak kan? Karena mereka yakin enggak ada ba'ats. Itu cara berpikir Imam Suyuti, wal muradu bihim al mukminun al asun. Jelas ya? Jadi dong toh? Masa alim maju. Mohon Gus mandek. Saiki ganti ayat wala tatrudil ladzina ta'una rabbahum bil ghadati wal asyi. Dia secara balaghah hudat itu anggap saja ujung, asyi juga ujung. Jadi kalau dalam bahasa mana saja itu
Baina umay gak dihitung Gus Afif. Makanya kayak ojo terus mendingin. Berarti sing wajib mau sholat subuh be asar mbahmu. Quran membahas esok sore. Ya ora ngono cara mubalagh ora ngono dul-dul. Maksudnya ngomong ujung ambek ujung. Jadi tarafail waktu napa? Tarafail waktu, dua ujung waktu. Makanya sholat itu tetap 5. Engko nek kowe terdalil ayat iki sholat itu penting pagi dan sore. Berarti mau subuh, mau asar. Aliran sesat. Tawari balaghah ya. Jadi cara balaghah itu kan ono dzikrul badi wa iradatil. Itu logikanya gini. Logikanya itu ya seperti tadi. Allah ngitung ujung sama ujung. Makanya Syekh Nawawi itu tak biji wong apik tenan. Padahal beliau wong Jawa. Justru wong Jawa itu barokah. Nak ngarang itu tak Jawa itu paham. Mereka bahasa Arab Syekh Nawawi Banten itu kan rodok Jawa, Gus. Jadi orang bahasa Arab kayak wong Arab itu. Dene ra paham tafsir munir kebangetan. Maksudnya kan sajane bahasa Arab itu gampang. Tapi aku mau dadi wong Arab atau tafsir munir ya bingung mergo bahasa Arab rodok Jawa. Lho kacau bahasa Arab Indonesia kan kacau misalnya Al Jamiah, Al Islamiyah, Al Indonesia. Itu orang Arab kan bingung. Piye terkipe? Al Jamiah, Al Islamiyah. Itu mesti bingung. Bahasa Arab itu bener, tapi cara orang Arab itu bingung. Karena perasaan orang Arab orang Jawa beda. Karena pikiran orang Indonesia kan universitas itu Jamiah. Islamiyah itu yang Islam, Indonesia itu bangsa Indonesia. Ya bahasa Inggris sama bahasa Indonesia kan ya beda. Mau sebagai sifat muqaddam mana kan beda. Tradisinya beda. Tapi alhamdulillah ya sudah seperti itu gak apa. Dalam Indonesia itu paham. Wong Arab sesuai ya paham. Anut wong Indonesia. Anut wong apa? Sama saya tak bedai. Tidak, ini jawab saja. Kira ditapai wong agama mau buka jawab ya? Islam kan? Islam. Oh, bener. Terus saya ini cawe itu ditapai agama mau Islam kan? Karena masdar. Kenapa? Masdar itu bebas mudzakkar, bebas. Tapi sekali pakai isim fa'il, ya sekali pakai isim fa'il. Anak kamu perempuan, semoga jadi anak solihah kan itu. Kalau lelaki semoga menjadi anak soleh. Ya begitu. Ada muslim, ada muslimah. Ya kan, ono hadirin, ono hadirat kan. Baik-baik lah. Makanya kadang ono mubalek gaya. Assalamualaikum waalaikumsalam. Itu latihan bahasa Arab itu barang. Sebagian yang hadir kan perempuan ya. Assalamualaikum waalaikumsalam. Dan nurutin ngono malah gue kesel ya. Karena tadi wong wedok ketemu wong wedok terus assalamualaikum nak sito. Nak loro alaikumah. Kan dia kesel. Kesel ora kira-kira. Ngene ora usah ngono. Nah ini penting ya secara bahasa. Sehingga di surat Waqiah, makanya sama turun sama Syekh Nawawi. Di surat Waqiah itu pangeran ngitung itu ya ujung ke ujung. Misalnya di surga itu surat Waqiah ya fi sidrim mahdud wa talhim mandud. Nah, wa dhillim mamdud wa ma'ud. Kak sing terusane iku fi samulnya fi sidrim mahdud wa talhim mandud wa dhillim mamdud wa ma'im maskub wa faqiyatin katsira la maqtu'ati wa lam. Itu apa mencontohkan itu sidrin. Sidrin itu ya pohon yang daunnya itu kecil sekali. Jadi asidru kinayatun anil asjar sing yang kecil sekali, sing sohiron aurakuha kira-kira gitu. Yang kecil sekali apa? Daunnya. Nah di situ terus Allah menyebut daun pisang, terus apa? Daun pisang. Jadi di situ disebut itu hanya sidrun kira-kira orang Jawa jari ini Jawa maknanya widoro. Padahal ya ora roh. Lasing kok. Ya dikira-kira padahal widoro ora enak buah. Tapi intinya itu kinayatun misalnya anil asjar yang qalilun apa yang sohir ya, yang sohir apa aurakuha. Yang kemudian yang satu contoh pisang itu mewakili partai apa? Yang daunnya besar atau lebar. Kira usah protes. Kok ini nggak ada anggur? Kok nggak ada apel? Jadi pokoknya Allah itu cerita, ning swarga itu ono jenis buah sing mulai daunnya paling kecil sampai sing paling besar. Lah wis koyo ngono iku bil godati walasi dong. Dong. Pinter berarti. Maju. Jadi selalu ada ilmu untuk memberi penjelasan itu. Diambil ujung sama. Makanya sebagian ayat aqimis sholata tarafain nahari wa zulafam. Itu bukti kalau teori itu benar. Makanya ayat ini yang jadi pegangan. Kamu kalau sholat ya ada bagian ujung siang dan ujung malam. Sebab itu limo itu keduman. Lah ayat ini kan terus kue nakalan kan pagi,
Sore. Kowe ora ngono, ya gobloke aja diterusno ya lereni saat ini. Maksudnya iku wadat makili ujung. Asi makili ujung. Nah, salat itu menghabiskan 2 ujung. Torofain nahari wa silafam. Sing khotib bingung Mas, torofian. Kadung khotbah nih. Kadang khotib ya enggak, wong ayate ra apal kok. Ya tahu ono khotib ku sing lho. Sing piye sing falanu fiyan lahu mo falanu kai falanu. Lah ya baban ora apal ora sama ta iku. Falanu fiyan lah. Falanu fiyan. Dari wah kita berburuk. Iku uteke sing buruk. Kitab disalahno. Masih kitabe buruk. Aku ora ono kitabe iso maca, Pak. Menedek buruk ora ono kitabe. Ya iso maca to ngapal man amila sholiham min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu. Barang buruk juga alasan fala nu. Lah wis tuwa khutbah pe pamer sing umum mak wis sing pokok-pokok ae. Alhamdulillah salat terus bar wis. Karo dene khutbah suwi-suwi ku lha opo. Yo enak lho khutbah, dawuh Nabi malah enak. Alamate wong alim ku nak khutbah cepet, nak salat suwi. Dadi enak to khutbah cepet ae. Dadi kok kena sakjane mergo ora iso. Tapi kok diwa alasan jare Nabi alamate ngalim jare Nabi nggih wong cepet salate. Salat suwi diakali, nak maca surat kesuwen ra iso ya sujude sing suwi. Kan gak modal. Dan aku nasib pape jarak wali, mereka sujute. Suwe. Ya nasib-nasiban. Juga lewat melarat tuh. Nak nasib pemape jaga zuhud. Nak nasib pemelek jaga ilmu lera baru. Mulane uripe kangen. Wong kan nasib-nasiban tuh sebetulnya. Wong nak nasib lagi ape? Kalau wong alim, mau kitab keliru. Wong mesti darani sabkul lisan. Tapi nak kue bener. Pas bener sabkul lisan. Aslinya ra iso. Tapi pas bener sejarahnya. Nak salah gagap tenan. Nak bener sabkul lisan. Tapi nak terkenal ngalim. Nak bener gagap tenanan. Salah sabkul lisan. Supaya penak. Jadi nama lagi apik. Toa kumpul rondo ayu. Nak sing seneng ya dakwah. Nak sing ra seneng wah malaikat babon. Oh, nasib penting. Ya, pol nasib. Kan lagi senengi wong para pejabat darani dakwah, dagem bina supaya nasib nak lagi apik. Tapi nasib elek dagem golek-golek yakin. Tapi sing roh sapa wis terserah pengen ben nggo rame-rame dunya napa. Ya wis ora jelas ya dadi iku jenenge mimbabi dikril apa? Dikrul ba'di wa iradatil qul kata wa fi sidri makhdud wa talqin. Jadi talqin itu kan semacam buah pisang, buah kurma. Artinya kurma itu kan apa? Daunnya kan besar. Kalau di Indonesia mungkin contohnya apa? Pisang. Nah, sidrin itu mewakili partai apa? Ya, yang daunnya kecil. Jadi itu bukan berarti di surga hanya ada sidri makhdud sama talqin. Lah nang ngono ya enake apa nih sowan. Paham ya? Jadi itu diambil taraf apa ujung sama ujung. Ya kalau ngaji jalalan, ngaji jalan Gus Pak mulai wong tikok kiroati sampai sing juara MTQ. Mulai sing ra iso pidato sampai sing profesi ini. Terus dhewe ya. Mulai sing ra iso pidato sampai sing profesi ini. Ono kabeh. Sing rajin mboten sampai sing ono kabeh. Ya itu jenenge apa ngambil apa? Orang kok terus ngaji mau wong loro ngono maksudnya. Paham ya? Sesuk atuh. Lah iya, ora kok terus ngaji wong loro til muga. Dong ya. Udah pinter. Ganjaran ku akeh tenan. Mintro enggak menagi. Just tenan. Pokoknya yakin nek pengiran anak indah doni abdi. Pokoknya yakin. Ya, jangan menolak orang yang berdoa waktu pagi dan waktu sore. Agak baik, torof, nama? Torof. Jadi ya sudah seperti itu. Kayak fala takul lahuma ufin. Kalau menyakiti paling ringan ufin saja gak boleh, apalagi yang lebih. Ya kalau ujung dan ujung saja harus, apalagi di tengah-tengahnya. Ya, makanya seperti itu. Cara berpikir seperti itu. Nah makanya ini kalau suwon di sebagian sing ngaji kula kudu anut
ayat ini, tapi sebagian yang lain mungkin ada ayat yang lain yang mungkin jadi manhaj. Dan itu yang menjadi ketakutannya Mbah Mun, bapak saya semua. Semua orang alim pasti punya ketakutan seperti ini. Ini ngono tenan, awas ya nak nyulayani ini rokok tenan. Kita kan dihadapkan dua pilihan yang membingungkan. Nah ono santri atau umat atau siapa saja yang nakal, dia ingin ngaji misalnya. Wong tuane cerita nak ingin nakal. Kita kan dihadapkan dua pilihan. Satu menerima. Nah, cara bapak dia jenenge kiai bengkel. Bengkel. Jenenge kiai iya Marasi. kiai marasi. Wis marasi nak siap nak nangani cah nakal ya rasa dadi kiai. Terus ada kiai yang protektif. Kayak balik Tuhan. Karena dia nama nama jadi golek iku nama. Wah, iya elek-elek aku. Padahal sebetulnya apike pas-pasan, tapi kan pikirannya kan apa? Justru apik pas-pasannya itu sekali elek tuntas. Nah itu problem. Makanya saya termasuk kiai yang nggak setuju kalau saya untuk diri saya sendiri tanpa ingin kritik yang lain. Itu haknya mereka. Sementing sok nak ketemu pangeran tanggung jawab. Misalnya gini, ada pondok, misalnya Gus. Nah ini nggak apa-apa, ini urusan publik. Orang salah paham pun. Sementing wanita tanggung jawab yang kersane Allah Subhanahu wa taala. Cara Fatumah nak ngarang kan. Wa hadza madzhabun al-qawahati. Ini mazhab yang saya siap ketemu Allah. Ukurannya mazhab kan gampang. Kamu berani nggak ketemu Allah dengan mazhab itu? Nah, ada orang yang misalnya pondoknya ingin steril, misalnya pondok unggulan, syaratnya harus dihafal 10 juz, terus bisa maca kitab. Penting meneh bayar uang gedung mampu 10 juta. Jayane nomor 3, padahal itu yang penting. Dan ketara ora kedulnya, jadi di modus pertama hafal 10 juz, berperilaku baik, jebule nomor 3. Bayar uang gedung 10 juta. Sajane sing penting di cara yayasan. Kan kira-kira sing penting itu nomor 3 kira-kira. Aku ora mari ke udon. Nah itu ya baik, sebaiknya mungkin itu jadi unggulan betul. Artinya iso direli kan. Iso direli iso hafal Quran, tamat SD hafal Quran karena bayar ya larang, terus jenis yang bisa bayar itu artinya kan ora mengkas-mengkis kan. Nah tapi nak santri melarat kan wong tuane ning Malaysia anake kon mulai ngomong ngaji. Mbak Yune Rabi mulai apa jadi pelayan. Ribet. Kan rapal-rapal, wis goblok melarat kan rapal-rapal. Lah iki wis cerdas dia sing bina tenanan Gus untuk gaji 2 juta ya. Untuk tenanan oleh bina. Wis UMR ya wis ngono. Tapi pertanyaannya, nanti kalau kita ketemu Allah, kemudian sing daftar itu yai kula badhe mondok, kuat kula namung urun gula 2 kilo. Anak kula nggih dereng nate ngaji. Dia ini geng-gengan, wes saniki kepen tobat. Terus kowe iku nak nolak, iku mlebu ayat wala tatrudi ta ora? Jangan menolak orang yang iman. Tapi kalau kamu tidak menolak, kowe kan yo makani guru-guru. Macam-macam. Itu 2 hal yang kita pasti ketemu pangeran ku wedi. Kowe nampa engko nak cah iki dadi ngontaminasi sing bener yo repot. Terus kowe nganggo kaidah darul mafasid muqaddam. Saune ulimu. Saune ulimu. Problem. Memang ya seninya di dunia. Lho kowe mondok ada ono seleksi yo nak kowe ketemu kiai iso nerangno, ketemu pangeran. Ayo, ketemu kiai iso nerangno. Ketemu pangeran. Tolak. Iku ya umatku, iku ya gaweanku, udah mbok tolak. Alasanmu. Terus kowe piye jantung? Kabeh muni ngene, Gusti, kula gawe santri unggulan. Pangeran jebok sejauh unggulan. Tapi mbok tampa kabeh, kowe ora sadar kapasitas yo kliru, wong utekmu pas-pasan. Kemampuane pondokmu pas-pasan mau wong 50 kok nampa wong 200. Kan yo overload terus. Akhirnya ora ke rumah. Repot Mas. Mau ngono iku ora usah mbok pikir. Engko ketemu pangeran bener di ngono, cocokan sopo. Ora usah berdebat. Tapi yang jelas saya termasuk orang sing jadi sisa-sisa fesah ning pangeran. Kulo rawani. Ane rawani wis. Ora ya ora mari ora mikir. Bang ini gitu, misalnya ngaji jalan ukurannya apa juga. Sajane perlu ana pelaturan sing oleh belajar tafsir iku sing fikih mapan. Apa terus iki kena piro? Oh, tereliminir kabeh kan syaratnya orang ngaji tafsir setelah apa? Mabadik tamat kan gitu. Takrib tamat.
Makanya di Al-Azhar itu unik. Ini cerita ya, saya tidak pernah di Al-Azhar tapi sering dapat cerita. Al-Azhar itu karena didirikan para ulama-ulama top. Itu ada misi dakwah ya Mas. Misalnya orang yang dari Mekah harus hafal Yasin. Dari Indonesia masih harus hafal Yasin. Tapi uniknya yang dari Cina sekedar maca kulhu itu lulus. Mereka dianggap benih-benih hidayah di daerah komunis. Jadi kira-kira kalau kamu punya pondok modern aturannya harus seperti itu. Misalnya kalau daerah santri ya Sarang, Sedan, misalnya daerah Munib, ya sudahlah harus gini-gini karena ini daerah yang sudah mapan. Tapi kalau aku di santri kok NTT, ya bisa apa? Ya bisa syahadat. Pernah sholat belum? Makannya apa ya anjing? Nah aku nolak jadi kafir meneh. Nak nompo ya rodok kuwatir. Mau nang santriku diwarai ya. Tapi aku yakin nak dalam konteks yang ini iki, nak tak tolak iku mlebu ayat wala tatruki. Karena ini awal hidayah di daerahnya dia. Tapi nak koyo Munib tak tolak, Sedan tanpa Munib kan aman. Malah jokono dene masalah kan. Paham ya? Jong ya. Alhamdulillah itu pinter. Aku maju tenan ngaji ini maju. Jadi yang penting kita tahu filosofinya pangeran. Pokoknya pangeran dawe kamu jangan menolak orang yang begini. Makanya kita harus punya ketakutan. Mulane cara kula, kula bukannya memuji bapak saya enggak. Cara kula tetap setuju. Harus selalu ada kiai-kiai yang untuk profil. Syukur-syukur kancanan Gus-gus yang rodok jadab-jadab itu. Di NU itu kan lengkap sebetulnya khazanah kita. Ada kiai yang hanya ngendikan akhlak terus kayak Pak Hamid Pasuruan, ada yang ngendikan makhluk gak baru. Ada yang nunggu nakal-nakal kalau Gus. Kita itu paling banyak khazanah. Karena ini semuanya umatnya Rasulullah, silakanlah dipimpin macam-macam. Yono sing ngurus sesuatu bagi pidato Tuhan misalnya, enggak apa-apa. Kalau itu kebaikan. Cuma aku produk ini nyejajar tua bagi Hamid Wir kisah tulisan. Jadi aku tidak bodoh, itu keliru lah. Kesalahan terbesar saya dalam hidup. Permana ya? Artinya gini loh, misalnya Gus Afif di pondok unggulan, Kiai Mansur di pondok unggulan. Yang daftar di situ harus sudah hafal Quran 10 juz, harus pilih. Kok nolak orang NTT tanpa solusi, kecuali dengan solusi. Aku yakin dihisab pengiran. Kecuali dengan solusi. Dengan solusi gini Kiai Mansur berhubung pondok Ewa Salid, terus Kiai Mansur eleh. Wah, rai ini pasti ngajine Munib. Terus Munib ditelepon. Iki ono santri NTT. Raine mirip mbek kowe. Iku ae, ben ngaji mbek kowe. Lah soal biayane saya iku tahun pertama aku. Jadi aku ya kepengen dakwah. Terus Afif yang ngono tahun kedua aku nih. Terus Munib isin dhewe ya aku tahun ketiga. Tapi nak nolak bil kuliah aku yakin dosa. Orang kok mungkin dosa, aku yakin dosa karena menolak orang yang mau mencari hidayah. Karena nggak mungkin Islam atau fikih membenarkan menolak orang mencari hidayah. Tapi menerima tanpa seleksi dalam konteks modern kan nggak mungkin. Ya, misalnya terus bocah babal kedua terus yang pondok unggulan, surah popo. Lu pernah ini ada seorang keamanan pondok cerita saya. Kebetulan yang nakal ini akhirnya minta perlindungan saya tak. Hasil dia mondok ijek dua sisa whisky. Ditakoi mbek aman. Lah ini kok ada whisky? Oh, sisa dulu. Jadi dia berangkat sik gowo. Lah sisane iku go kenangan. Akhirnya ya aku di kebijakan yuk. Ya ini misalnya seperti itu. Jadi pengalaman keamanan pondok itu yang macam-macam. Ada yang lucu lagi di pondok besar itu kalau sudah di stasiun tuh, sejauh itu jilbaban, itu kadang sudah celananan kau. Ditakoi, soal ungkep itu sudah lama, mumpung keluar. Ya Jakarta santai. Dan keamanan ini di situ nanti itu stasiun nanti itu. Nah ini cerita. Misalnya seperti itu, kesalahan seperti itu lalu Anda boyong terjadi ke habitatnya lagi dan salah lagi. Kira-kira disalahkan pengirannya, tetap disalah. Makanya ini kan berat-beratnya kiai ngadepi pangeran itu melarang menolak siapapun yang ingin baik. Makanya ini kan masalah, makanya ini PR ya. Kadang-kadang pondok modern itu berlebihan dalam mengimani disiplin. Tapi kita ini kan harusnya mengimani hukumnya Allah sampai Rasul, yaitu tidak boleh menolak.
Nah, tapi kita kan ingin meroteksi santri kita juga. Misalnya bocah terlalu nakal kok nang nulari, wong virus itu nulari. Sing soleh virusnya ramandi. Maksudnya ramati gampang nulari. Sing nakal Gampang. nah akhirnya kiai tinggal buka itu darul mafasid. Tapi nak cara aku Gus, tetap butuh urun solusi. Dan itu kalau di NU kan gampang. Beberapa Gus Jawa Timur jadab-jadab kan spesial ngurusi. Sing ngono-ngono itu. Dulu di Jawa Barat ada siapa? Kianom Gus. Enam. Suralaya artinya gini, Allah kan menyediakan. Kalau pondok kan nggak mungkin terima seperti itu, ya sudah pasrah noban. Apa saya gitu diumum nomunib lho ya turunan ya nak sanggup urunan kau ya pondok metal. Jadi kau tetap nakal nih konangan masyarakat lu dulu sih kiai dia. Jadi semuanya santri darah mirip kiai ini santai nih. Ya guys, setuju ya? Karena ia dibiayai. Siap nih. Jadi menurut saya ini penting saya utarakan. Tapi yang jelas supaya kita tidak terlalu mengagumi pondok-pondok modern yang mengumpulkan unggulan. Karena nanti kalau itu jadi filosofi masif, itu umat terbengkalai. Karena tempat pengajian tertutup. Makanya menurut saya semua kiai harus punya pengajian ini, terutama yang alim-alim. Karena kalau ditamu di pondok tidak mungkin, karena takut tadi virusnya tadi. Makanya menurut saya setuju ya kiai alim harus punya pengajian. Makanya saya tidak lama ada bangun yang punya pengajian. Gus-gus ya punya. Dulu kiai di Semarang ada Pak Haris Sedapa ya punya. Hampir semuanya kan udah punya pengajian. Ini kan jagani orang yang macam-macam. Mulai sing hafal Quran sampai tadi sini kira-kira hati. Uang ngutangi uang sampai sing kebulet. Saya di bujo sampai bujone loro telu ora kabeh. Macam sing meh pegatan nganti meh wayo ngono lho. Ya iku mau tarafail eli. Aqimis shalat apa? Tarafail nahari wa zulafam minal lail. Paham ya? Terus ini penting sekali. Yang penting jangan menolak. Kalimatnya apa? Jangan menolak. Kalau dibajuri lebih ekstrim lagi. Di Bajuri itu contohnya gini, contoh murtad ya. Ada seorang kiai atau tokoh siapa saja itu menjadi kafir. Gak terima tanggung-tanggung. Kan anak percaya dulu nih bab mandi wajib. Kenapa? Mandi wajib. Bajuri ya aneh, bab murtad kok dilebok bab mandi wajib. Ulama ya aneh. Lah kula ya roh, yen kula wong alim mesti aku bolak-balik. Kira usah mamang tenan to ora. Tak percaya dulu. Kandhanane kok angel. Ngarane bab wajib mandi. Jadi gini kan, termasuk mayu jibul gusla kan al kafir idza aslam. Napa al kafir idza aslam. Itu dawuh takrib, ya takrib Fathul Qorib. Ya ayo, ngerti to takrib? Sampeyan jatuh. Menak niat siar ya ora kok. Ben perkara. Sajarane loro Gus malah. Siar apa? Mereka kan ibadah. Ora ya. Ayo mana iki tenan ya. Misalnya kan di antara mayujibul husla kan iltiqaul fitanen jelas ya kan. Macam-macam lah di antara mayujibul husla ya. Iltiqaul fitanen terus apa? Junub macam-macam lah. Nah di antaranya itu al kafiru idza aslam. Orang kafir kalau masih. Itu kata kitab takrib. Makanya syarah itu penting. Sebetulnya kitab itu agak salah. Fatwa itu agak salah. Salahnya begini kata Bajuri. Kira usah melok-melok nyalahno, ruwono ya omongan. Aja komuni, gak sopan. Malah keliru nek diterangno. Sopan goblok yo keliru aneh-aneh. Logikanya ngene lho, Gus. Ada orang kafir. Ya misalnya Zaid itu kafir, terus bilang ke saya gini, "Gus, saya mau masuk Islam." Ya kan? Sekarang jam berapa ini? Jam 12:30 pas ini ya. Ruwono tenan ini jam 1 pas. Gus, saya masuk Islam. Terus saya bilang gini, "Zaid, kamu mandi dulu baru nanti saya ajarin syahadat." Maka saya ini malah menjadi murtad. Paham ya? Karena saya membiarkan dia sekian menit tetap berstatus kafir yang saya bisa menghilangkan saat itu juga. Makanya benar, kalau fatwa itu benar Islam taufik dari awal kan. Kalau ada orang ingin masuk Islam maka harus kamu syahadatkan fauron, apa? Fauron. Jelas ya? Bahkan nyuguhin teh aja saya tidak boleh. Bila perlu ngadek-ngadekan gitu. Saya mau syahadat. Raiso Arab, Jawa lah. Ya pangeran sapa? Allah. Ya serana pangeran kecuali udah ada Tuhan selain Allah dan suhunya Muhammad ada harus ngadeg-ngadekan lah.
Enggak boleh disuguhi teh, mana saya tahu kok rokok sih sama saya. Karena apa mana kenalan, jadi nanti yang budi, Pulau Bali, pun kapan rawuhe, wah, mau malah haram sudut langit. Karena tadi, kamu menurut cara pandang Imam Bajuri ini, ya, kamu menurut cara pandang Imam Bajuri ini, membiarkan dia dalam keadaan kafir yang kamu bisa menghilangkan saat itu juga. Lah iya kalau kondisinya normal ya Mansur, bar mandi jauh urip. Lah nek pas mandi kepleset. Terus mati. Dia mati kafir apa Islam? Kafir. Kafir. Penyebabnya sapa? Kiai. Dong. Ya pinter dah. Wah pinter dhewe. Paham guys? Maka ilmu itu makanya kata Bajuri sebetulnya enggak usah dibahas kafir masuk Islam. Karena mandi itu tidak penting. Maksudnya Imam Bajuri itu menyesalkan kenapa itu dibabkan. Takutnya menjadi gerakan. Sekarang banyak nyuruh orang yang salah paham. Nah, orang kafir masuk Islam, konatus itu salah. Sebenarnya yang benar itu diislamkan dulu. Gosok Indonesia salah. Nanti gak apa-apa tetap mandi. Seminggu ada prosesi gak apa-apa. Tapi prosesi gaya-gayaan toh, disyuting terus viral. Ya pokoknya gaya-gayaan toh. Tapi tetap proses Islam. Coba. Seseorang mau masuk Islam itu ketika prosesi di masjid apa sebelumnya ada yang mengajari? Oh tetap sebelumnya ada yang mengajari. Yang prosesi itu sekarang seremonial ya. Tetap dene nyuwun sewu. Saya punya banyak teman yang masuk Islam. Meskipun yang mensyahadatkan saya, tak takoi kenapa dia Islam? Pacar saya orang Islam. Rata-rata yang terjadi di kampus apa? Dia enggak? Kiai mau gaya-gayaan di syuting di masjid terus viral. Ya aku takut, pertama dia seneng Islam itu gara-gara pacaran atau gara-gara kiai? Pacaran itu teman kerja. Tapi orang kalau pacaran, cerita aja. Tidak jawab saja jujur. Yang menjadikan dia Islam kadang pacar, teman kerja, macam-macam. Nah, ketika dia sudah ikrar dengan syahadat meskipun bahasa Indonesia, itu sebenarnya sudah Islam. Nah, kemudian ada kultur ya, kultur tadi di masjid diviralkan, terus prosesi. Syahadat itu namanya prosesi karena prosesi Islam itu agar mulai ikrar nah Allah pangeran yaitu dimulai. Nah jika yang pertama ini kok kemudian ngopi riyen atau kenalan riyen ngapunten gitu ya nanti yang putih wah sama. Nah saya berkali-kali ngajar gitu di kajian di Kudus di mana-mana. Kan aku pengen analogi dalam kehidupan nyata itu gini, ono wong nggak kecelakaan, dalam kecelakaan, pas toha itu pasti itu katoan cekak. Seprapat ya kan yo isin mubalek katoan cekak kok. Ape nulungi wong loro. Paham ya kecelakaan. Terus dekne kelambinan sik, sarungan sik, serbanan sik lagi nulung. Mergo dekne iki ya. Kira-kira salahno pangeran to. Kelakuan ngono iku lho, salahno. Enggak jawab. Salah. Disalahno karena ini kecelakaan harus langsung. Meskipun Pak mubalek lagi. Seprapat ya masuk. Iki sentimen betul. Orang tahu baju aja. Seberapa tuh mas? Seberapa juga elek. Jadi cara pangeran, kira-kira tuh, senajan terong kelambinan wajib nulung langsung bongkong. Wajib, oleh. Nah kalau masalah kecelakaan saja wajib fauron, apalagi ini kekafiran, maka harus dihilangkan secara fauron. Dong ya? Pinter. Makanya adat mandi dulu, apalagi seminggu lagi nanti prosesi di masjid, nunggu wartawan tambah buyute salah ini. Berarti mau salah buyute salah. Yo kapan-kapan anak kancamu kafir masuk Islam, bisa sakal senajan tuh nganggo bahasa Indonesia sih jo. Susah. Nanti setelah itu ada kesunatan kecil kalau di kongkong, mandi terus seremonial, terus dia diundang. Terus disoting, terus disafir kok ngarap sing koha muni alhamdulillah jatuh ngarap. Terus awalnya demo. Lah sing viral sing iku akhirnya. Ya Tuhan telah mengislamkan. Apa waris loh. Ya tapi kira usah drengki ku rezeki. Tapi tetap hukum ini harus dihilangkan faul. Oh jadi kau oleh kan kau najis sih ora oleh. Paham ya? Nah kalau dalam kasus Sayyidina Umar misalnya ada orang bantah, tapi zaman Sayyidina Umar kok sama adiknya Gus ya? Kan itu kan dia masuk rumahnya seseorang yang adiknya Gus. Yang baca Quran itu adiknya kan Gus. Cuma adiknya tukarannya BIP nih Gus. Gelute itu apa IP nih? Obab IP.
jenis ahli gelut. Nah, gelut karena si Hubab itu mempertahankan supaya Umar gak langsung megang apa? Ya mushaf lampiran ya zaman itu menorong terjilid namanya kan hanya beberapa lampiran sing toha ma anzalna alaikal qur'ana di situ. Nah, itu kasusnya beda. Jadi ada perdebatan. Ada perdebatan terus si Umar ini belum mau masuk Islam terus kata adiknya, "Ini kitab suci, kalau kamu ingin megang, kamu harus mandi." Pas itu kan Umar belum niatan masuk Islam. Jadi itu beda kasusnya aja. Bila dipakai hukum. Tapi nyatanya adiknya Umar nyuruh Umar mandi dari Umar juga niat masuk Islam. Cuma adiknya penasaran, itu lempiran apa? Karena adiknya ini lempiran suci yang harus dipegang orang suci. Makanya kamu mandi dulu. Akhirnya Umar ya nurut, ya atus deh. Orang atus moco kan. Orang moco terus tadi nangis ya. Ini nggak mungkin karangan manusia toha. Misalnya ada Al-Quran. Terus masuk Islam. Jadi ya sudah. Jadi saya ulang lagi ya. Jadi seremonial itu seon, masuk Islam itu seon akhir. Jadi keliru kalau apalagi masuk Islam kok berseksinakan tidak harus sekarang, apa? Harus sekarang. Soal nanti seremonial acara bisa mau mandi dulu kayak mau disaksikan terus macam-macam lah. Sopo Tuhan nyerbani semua alafe macam-macam terserah. Malah namanya apa? Dia ini lumung. Ya sebenarnya memang ewe bangunnya. Jadi hukumnya pangeran cekel ya. Jadi ben wong kulino pinter. Karena jangan menolak. Nah, jangan menolak kelas-kelasan. Ada yang fauron, ada yang taruh. Iya. Makanya saya mohon sekali lah. Meskipun kita kagum pondok-pondok unggulan yang steril, yang semuanya hafal Quran, semuanya ahli fikih atau semuanya apa-apa. Itu hukum yang diciptakan teknik modern. Tapi orang hukumnya Allah sampai Rasul. Nah hukumnya Allah Rasul jangan menolak orang yang ingin baik. Nah, soal kamu protektif karena takut ada anak nakal ya sudah. Kita tarokhus ya, kita ngambil kemurahannya pangeran, kita tidak sanggup. Tapi jangan motifnya menolak. Karena kalau ini menolak nanti kamu ngadepi pangeran. Ini ya umatnya Kanjeng. Makanya solusinya tadi, pondok-pondok yang menangani capreman harus kita dukung. Saya masih punya azam kebetulan dengan anaknya Mbak Garno. Saya di beberapa ya masih kenal Gus-Gus. Si jadab-jadab nih Pasuruan ya kenal sih. Bala-bala nih Bapak ini kenal Gus. Nah kalau kenal Kiai Wali ya, Kiai Mubalek ya. Kiai Mubalek terbatas ya. Gak biru-biru. Biru-biru. Parah lah. Kiai Alim ya, Kiai ya sama tulisan. Kiai Wali aku kenal ya, Kiai sing ngurus nakal ya. Kiai Mubalek beberapa. Ya beberapa ada lah. Nggak boleh banyak-banyak ya, kenal ini kurang oleh agak. Ya saya ulang lagi, jangan sampai kita ngalami penuh lagi. Melanirian di salah satu madrasah, di kenangan saya itu bagus. Dulu di Sarang itu, masyhur karena ada kiai namanya Kiai Fakih, Kiai Mis. Kiai Fakih, karena Pak Imam, Kiai Pondok Mis. Itu ngene, bocah-bocah nganti iku Kiai Mansur, tiga nakalan, tiga dalil. Jadi misalnya Toha kok gak mau hafal doa di dunia, gak munggah kan? Kita koi, nak gak munggah ning di cung. Teng terminal kok, sowan modok era munggah. Itu langsung diubah no. Mergo wedi dadi wong dalan. Nah, dadi wong dalan aku ora kedosan. Itu beliau cerita sendiri ke saya. Nah, sing muni ku lugu misalnya. Lugu. Nah, orang munggah piye, Cung? Nggih baleni, Bang. Tambah ra munggah. Karena tidak wajib mensyafaati ya, Pak. Kalau dalam konteks Toha kan liar tadi ya. Toha umpomo loh, atau Toha sing umpomo loh, yang umpama bukan. Akhirnya apa, Pak? Bocah-bocah ngerti. Ngene kok, agar sing ra mukawadah gimana? Cocokan, Pak Dusun kok tekir. Akhirnya cara pulau sowan. Ono apa, Cung? Teng terminal apa? Munggah kan? Karena kiai itu mesti wedi kan apa balik wong balik dengan Natal. Artinya gini, apapun misalnya semua pondok tentu punya kekhasan masing-masing. Tapi kita harus mendengar semua kemungkinan. Sehingga kita pakai mandatnya kiai-kiai yang kita panut. Kayak apa Mbah Mun ya, dekat pejabat, dekat wong macam-macam. Berarti khazanah kita ini kan cukup untuk analisis. Coba ada wali yang jadinya wali karena uzlah ning gua ya Pak. Ada orang yang jadi wali karena kumpul preman ya. Itu ada wali, cerita wali itu bangkrut. Penggawean apa jadi wali? Mergo tuku arak. Iya gitu. Rasa mbok tiru nek tuku ambek mobil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Syukur Alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi di channel ini. Salawat serta salam semoga tetap tercurahkan pada junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Harapan dan doa kami semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kesehatan, limpahan rezeki, panjang umur serta ampunan untuk kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Sahabat beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Telah kita simak bersama kajian Ghosba Kiai Haji Ahmad Bauddin Nur Salim. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Wal taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.